Bieqc hoqc jangx Yesu paanx naaiv, mbuoqc horngh wuov noic longx ndie njang-laangc. Sieqv dorn ziangh guanh hnyouv huaang hnyouv nzauh, yangh jienv wuov jauv mingh mangc wuov zouv. Buatc liuz kuonx hnyouv lungh ndau yaac doz, Tin-Hungh mborqv mbaaix torngv ndapv zouv gaengh. Yesu maaih maengc, Yesu paanx nangh, Yesu hinc yangh mbuoqc horngh dauh Ziouv. Fin-mienh orn hnyouv gorngv taux Njoux Ziouv, Yesu paanx nangh gorngv mbuox sieqv dorn, maiv dungx ndortv hnyouv, maiv dungx nzauh huaang, maiv dungx zuov mangc Yesu nyei zouv. Yesu maiv yiem naaiv gu'nyuoz zouv. Yesu paanx nangh nzuonx faaux tin-dorngh. Njungh nzuonx mingh gorngv Yesu jauv-louc mbuox taux kuonx hnyouv sienx Ziouv nyei mienh. Duqv buatc Yesu hmien yaac doix hmien, ziouc yaac jaax ziangh jienv haiz nyei waac. Mbuo mbuox sekv-sekv dorh Ziouv njoux en mingh zunh mbuox taux bun lungh ndiev mienh. Tov Ziouv korv-lienh jangx jienv taux yie, yie se zuiz-mienh yiem naaiv lungh ndiev. Tov Ziouv dorh yie mingh yiem tin-dorngh, dongh Ziouv mbenc ziangx kuv yiem nyei dorngx. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, weic mbuo zuiz ndortv jiem. Ninh biux mengh hnamv yiem Njoux Ziouv Yesu Giduc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn se Ziouv Yesu, mbuo dauh haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maaih nzueic daaih weic dengv baamh mienh nyei zuiz. Kungx oix bun mbuo duqv hnyouv weic naaiv ganh goiv hnyouv zipv Ziouv. Ziouv daaih zoux da'yietv yiem mbuo maengc. Weic mbuo nyei zuiz, Ziouv Yesu siev ninh, guangc jienv njang-laangc ndie taux naaiv baamh gen. Laengz diev kouv diev nyei, zuqc dingc jienv taux daic, mv baac da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Nzuonx mingh caux Zaangc Diex yiem jienv tin-dorngh. Ziouv Yesu mingh ndaangc, ninh zuov jienv yiem mbuo mbenc zuiz nyei dorngx liuz aengx nzuonx ziqc buoz. Hnangv naaiv mbuo ziouc zuov jienv, zuov ziouc aengx yiem tin-dorngh jiex. Zanc-zanc oix zuqc mbenc ziangx ginv jienv yiem. Weic mbuo nyei zuiz, Ziouv Yesu siev ninh, guangc jienv njang-laangc ndie taux naaiv baamh gen. Laengz diev kouv diev nyei, zuqc dingc jienv taux daic, mv baac da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Nzuonx mingh caux Zaangc Diex yiem jienv tin-dorngh. Ziouv Yesu mingh ndaangc, ninh zuov jienv yiem mbuo mbenc nzueic nyei dorngx liuz aengx nzuonx ziqc buoz. Hnangv naaiv mbuo zuqc zuov jienv, zuov ziouc aengx yiem tin-dorngh jiex. Zanc-zanc oix zuqc mbenc ziangx ginv jienv hnyouv. Tov zorqv yieqv mienh muoz mbuo yietc zungv oc. Ih muonz haiz longx hnyouv haic, aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laah bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc, laaix. Oc, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Zorqv yieqv bun gorx-kaeqv, zorqv yieqv bun gu'liemh fin-saeng, zanc-zoih fin-saeng yaac a'hneiv zipv fin-saeng bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Zanc-zoih fin-saeng mbui nyei fai? Gorngv qiex gaax, gorngv gaax. Mbui nyei fai? Haiz, haiz nyei, haiz nyei. Hnangv naaiv a'hneiv oc, zorqv yieqv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih yiem naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mv baac yie mbuo maaih yietc dauh fin-saeng mv duqv bieqc oc, ih muonz oc, yaac bun fin-saeng mv duqv bieqc daaih. Duqv mingh haaix ndau yaac mv beng hiuv loh mbuo. Jiex daaih nor leiz-baaix ninh gorngv deix nyei mv baac la'kuqv nyei aqv. Maaih deix gong, maaih deix gong dorh jiu-baang doic cuotv mingh ga'nyiec wuov maaih deix zoux camp haaix oc, hnangv naaic nor mingh njaaux deix hnangv naaic nor. Mienh muoz nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, yiem naaiv 4 hlaax oc, 29, 2022. Liuz ih muonz benx nqa'haav laai nzunc dongh mbuo yiem naaiv norm hlaax juangc jienv hoqc, yietc norm hoc dauh se dongh juangc jienv hoqc Yesu pa'nangh nyei zipv oc, hoqc Yesu pa'nangh nyei zipv. Liuz aqv, ih muonz benx nqa'haav laai wuov muonz naaiv gauh kaeqv dongh mbuo yiem naaiv norm hoc dauh. Liuz ih muonz mbuo yiem naaiv norm hoc dauh mbuo oix nzutv zunv deix gorngv taux oc, yiem gorn njaaux taux dueiv. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz mbuo aengx gorngv deix ndongc wuov ziex nyungc nyei dongh mbuo longc zoux nyungc zeiv yiem Yesu pa'nangh nyei zipv nyei ga'naaiv oc, fai benx jangx-hoc mv gunv oc, maaih ziex nyungc nyei hnamv daaih aav dangv oc, go liemh fin-saeng caux zanc-zanc fin-saeng oix dorh mbuo mingh juangc jienv mangc deix hoqc hiuv deix naaiv deix nyei jauv. Liuz aengx nzutv zunv deix mbuo nyei hoc dauh, mbuo nyei naaiv norm hoc dauh gauh kaeqv. Se gorngv mienh muoz mangc mv norm fangx nor laah, ih muonz nor buatc ndo wuov buatc norm jai-jaux wuov. Buatc norm jai-jaux aengx taux daaih naaic toux nor fai heuc mienh waac toux hopv jienv jai nyei jaux wuov. Dangh mbuo manc-manc bieqc hnyouv taux, weic haaix diuc ndo wuov Yesu pa'nangh zipv naaic maaih jai-jaux caux toux caux jienv naaic, Ging-Sou yaac buatc mv maaih aqv nor, mv baac yiem naaiv buatc maaih nyei nor. Dangh mbuo seix muangx fin-saeng mbuo gorngv gauh oc laah. Nor mienh muoz, mbuo bieqc naaiv daaih yietc nyungc aengx tov mbuo fih hnangv nyei juangc jienv zoux se zatv fungx bun mbuo nyei doic oc, bun mbuo doic, bun mbuo jiu-baang doic haih duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc hiuv oc, Yesu pa'nangh nyei, hoqc Yesu pa'nangh nyei zipv oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor gauh kaeqv yiem norm ziangh hoc bun i dauh fin-saeng oc gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz, mangc gaax maaih deix hnyouv oix taan deix fai jiu tong deix bun mienh muoz. Go liemh fin-saeng aac. A'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv mienh muoz doic dauh dauh nduov, a'hneiv aengx duqv buangh nzunc. Liuz naaiv se deix mv maaih haaix nyungc camv laaix, hiuv duqv gorngv nduov yietc zungv yaac longx nyei, yaac hnamv jienv dauh dauh longx nyei. Maiv gunv mbuo corc yiem naaiv COVID gu'nyuoz nyei, maaih deix se buangh zuqc mv baac nduov tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo maaih qaqv nyei haih borngz duqv jiex hingh norm qangx meih hnangv orqc. Naaiv se laengz zingh dauh dauh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo liemh nzaeng se gaengh buangh orqc. Buangh ni. Gaengh buangh ni naaic haiz qiex zanc gorngv oix buangh ni niaa. Nduov, ih zanc naaiv mbuo daaih mv hiuv lorqc, nduov mbuo yiem jienv ninh mbu'ndongx nor, daaih hnamv jienv mv buangh mv baac mangc gaax hnangv. Hnangv nor, zanc-zanc fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux jiu tong deix caux mienh muoz oc. Fih hnangv nyei duqv buangh mienh muoz, muoz-doic mbuo yietc zungv ih muonz mbuo lomh nzoih baengh orn nyei bieqc naaiv daaih juangc jienv kauv hoqc mbuo nyei Ziouv Yesu. Pa'nangh nyei nqa'haav laai, mbuo gorngv nqa'haav laai lorqc, Yesu mv nqa'haav laai, mv baac mbuo gorngv nqa'haav laai nzunc waac liuz, a'hneiv zipv mienh muoz oc. A'hneiv buangh mienh muoz duqv buatc, dangh mbuo gaeng jienv hoqc. Laengz zingh oc. Nor ga'kaeqv maaih deix hnyouv oix jiu tong caux mienh muoz fai, longx deix fai, fai duqv suiv nzuonx biauv baengh orn fai, yiem jienv biauv aqv. Laaic zanc nzuonx daaih yiem jienv biauv loh. Kov loh nzuonx daaih hnoi ih hnoi ninh mienh sieqv dorn gamh nziex gau. Yiem biauv mv baac yiem jienv biauv ninh gorngv heix guon nyei nza'baengx naaic. Yie hnangv naaiv yiem laaix yiem jienv biauv ziangh maiv ziangh guon nyei nza'baengx. Yie gorngv mbuox ninh daux gaux maah, mv nitv hnangv lorqc, mv gitv hnangv lorqc naaic. Mv baac se juangc jienv yiem, yiem duqv ih zanc naaiv duqv buo biei hnoi jiex daaih, naaiv buatc ninh corc mv gaengh nitv nyei, longx nyei lorqc. Tin-Hungh bun jienv. Nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor fih hnangv nyei, nor fih hnangv nyei oc. Ih ganh yietc duqv nzuonx taux naaiv mungv naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh oc. Nyungc-nyungc se baengh orn nyei. Hnangv naaic nor oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor ga'kaeqv yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo longc laaic zuqc gaengh meih mingh ndau wuov Singapore naaic meih maaih deix hnyouv ga'naaiv mingh nziaaux muonh buangh deix hnyouv naaiv, haaix nor la'haaix gorngv deix bun yie mbuo muangx maah, yie mbuo mv duqv mingh mv baac haiz hiuv haic nyei. Wuov se da'yietv se dorh wuov oc, guaax fun se gauh ceng caux taenx ceng mingh lorz oc, wuov naaic yaac dorh oc, mingh mangc ninh nyei gu'nguaaic, weic zuqc yietc hnyangx jiex daaih liuz aengx caux jienv jiex daaih duqv buo hnyangx nyei oc, maaih baengc daaih liuz mv duqv mingh lorz ninh, mv duqv mingh mangc ninh hnangv nor. ga'ceng tengx ceng ninh mbuo yaac guenx duqv mingh camv nzunc nyei nor, ninh mbuo oix aengx da'nqaang nzuonx mingh yaac duqv mingh buangh deix doic oc, buangh deix doic, buangh jiu-baang doic lo haic aqc, duqv njaaux duqv nyanc, benx Tin-Hungh nyei en lorqc bun taux yaac duqv buatc duqv mangc duqv nyungc-nyungc se aengx duqv hitv deix kuonx, aengx nzuonx taux naaiv Taiv deic se baengh orn nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Haiz gorngv ndau wuov, naaiv yaac dorh caux hnamv haic mbuo mienh naaiv haac. Zeiz nyei oc, zeiz nyei, daux gaux, daux gaux weic jienv mbuo jiu-baang mienh haiz hnangv la'kuqv hnamv daaih maaih norm hnoi mbuo haih heuc ninh daaih caux mbuo jiu tong deix naaiv dienx taaih mbe laanh duqv nyei saah? Zeiz nyei oc, duqv nyei. Weic zuqc da'yietv ninh yaac maaih hnyouv gorngv gunv ninh zoux gong caux mbuo mienh daaih 30 lengh hnyangx liuz, ih zanc ninh nzuonx Singapore mingh, weic zuqc ninh hnyangx-jeiv gox aqv. Mv baac ninh zuqc se aengx maaih hnyouv guen taux mienh liuz, ninh yaac jiu tong caux mienh daux gaux orn hnyouv lo haic. Hnangv nor yie wuov hnoi yie caux ninh jiu tong gorngv, hnangv nor nor meih maaih hnyouv oix jiu tong caux mienh bun mienh hiuv duqv deix nor, meih oix zuqc bieqc naaiv dienx taaih daaih caux yie mbuo buangh doic. Mangc gaax ndongc haaix mangc nor mv hiuv, mv baac ninh se a'hneiv nyei laengz daaih nyei orqc. Hnangv nor ga'kaeqv. O, longc hnyouv haic laah, laah za'gengh longc hnyouv haic orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh daux gaux weic mbuo dienx taaih nyei gong naaiv za'gengh haiz haaix ndau maaih mienh daux gaux nyei za'gengh haiz longc hnyouv haic laah. Liuz nor ndau wuov yie duqv caux ndau wuov Kalawe fin-saeng die orqc. Kalawe wuov, ninh mv baac yietc dauh daux gaux weic mbuo dienx taaih camv nyei. Ninh gorngv ninh duqv 80 nor fai laeh, duqv 80 aqv nor. Yie caux ninh gorngv, o, fin-saeng, caux haiz gorngv mienh waac junh nyei fai? Daaih caux yie mbuo cuotv deix naaiv dienx taaih buangh deix mienh muoz fai? Yie hnamv daaih maaih mienh jangx fin-saeng camv haic. Ninh gorngv, o, ih zanc nor haiz normh mv nangc mbienc nor, mv zeiz baengc mv mbienc laah. Norm mv nangc mbienc. Mv zeiz 80 mbuo 100 nyei loh. 100 nyei aqv. Zeiz nyei haaix guv liemh fin-saeng? Yie jangx duqv naaiv ih hnyangx taux 8 hlaax 120 loh. O, ninh fiev email daaih bun yie, ninh gorngv duqv 80. O, daaih yie jangx dorngc beiv lorqc, mv zeiz fin-saeng jangx dorngc. Ok. Nor nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, hnangv ga'kengx nor mbuo buangh longc deix ziangh hoc jiu tong taux deix mienh muoz ndaangc oc. O, longx haic lorqc. O, naaiv janx-zei mienh muoz oc, camv nyei duqv bieqc daaih oc, mv dauh Uv Meix, Maanh Mbaanh oc, caux jienv M'Zaux Zaih, caux jienv Jai Jam Saeqv Dem oc, Muangx Fin Saeqv Li oc, caux jienv Wuonh Bungx Fouv oc, caux jienv Liuz Lakv oc, dorh Liuz Lakv yaac duqv bieqc naaiv daaih fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv dorh Liuz Lakv oc, dorh Liuz Lakv aac, Tin-Hungh tengx jienv dorh Liuz Lakv butv nyei baengc fai haih tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yietc tengx yaac orn hnyouv oc, bun dorh Liuz Lakv haih borngz duqv hingh mv deix yietc zungv nyei baengc. Caux jienv, ok, naaiv caux jienv Nadine oc, Nadine se yiem ฝรั่งเศส, ninh fiev deix waac daaih gorngv, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun duqv fin-saeng mbuo aengx daaih naaiv taan kuv fienx oc. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv-camv nyei oc. Nor laengz zingh oc, Nadine aac, meih zanc-zanc duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic naaiv ga'kaeqv. Caux dauh ndau wuov laah naaiv ndau wuov, Meix Zou, Meix Zou dorc ndau wuov, Mungv Naan wuov, dongh mbuo hnoi mbuo mingh mangc ndau wuov, mingh mangc ninh wuov, mingh nziaauc ninh wuov, lorz dorh dorc oc. Ninh gorngv, Ei, fin-saeng, yie mv haih zatv hnangv ga'naaiv bun mbuo kungx mangc hnangv nor, ih hnoi ninh zatv duqv mba'nziu daaih aqv laah. Dorh meih haiz haaix loh, ih zanc laengz zingh meih oc. Aengx caux dauh Orn Ni Ndaa orqc, Jaaux Waa Ni Gun oc, a'hneiv zipv oc, dauh muoc. Aengx caux dauh Meix Zou Paanh ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh mienh muoz doic yiem naaiv oc. Orqc, dauh Meix Zou hnamv daaih yiem Meiv Guoqv mv bei lorqc, yiem Meiv Guoqv. Laanh mangc gaax maaih haaix dauh. Gorqv-kaeqv Orn Ni Ndaa naaic se Sien Fin Gorx nyei m'sieqv dorn orqc. Sien Fin Gorx, Sien Fin Jaaux Waa Ni Gun yaac bieqc naaiv daaih, ninh mbuo i hmuangv orqc, yaac bieqc hnangv nyei, zanc-zanc bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv nyei. Yiem nitv fatv nyei mv baac yiem laanh naaiv yietc norm fai? Deix nyei, deix nyei, yietc norm naaiv norm. Liuz aqv, caux jienv naaiv dauh oc, Panh Duqv, mv dauh ninh gorngv, laengz zingh oc fin-saeng mbuo, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv camv-camv nyei bun fin-saeng mbuo oc. Aengx caux jienv naaiv dauh อภิชาติ ศรีประพจน์ orqc, Dangc Orn, Buangh Saan Orn, caux jienv mv dauh Saan Sen, Saan Sen orqc, ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun camv-camv nyei oc. Laengz zingh oc. Orqc, laengz zingh. Aengx caux dauh Bungx Waanc Tien orqc, Janx-Zei mienh muoz, tov Ziouv tov Ziouv nyei baengh orn caux jienv mbuo dauh dauh mienh oc, yiem oc nor. Ok, laengz zingh oc, tov Ziouv caux mbuo yaac fih hnangv nyei. Dauh Meix Mun naaic yiem naaiv yaac a'hneiv zipv oc. Dauh naaiv Siang fai laaih ninh gorngv ninh mbuox fiev nyei nzangc gorngv Oppo, Alai naaic, Alai Sali, Oppo, Alai Sali naaic. A'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv meih. O, caux ndau wuov, dauh ndau wuov fin-saeng nyei m'sieqv dorn aqv, Meix Jiem, Sali, dauh Meix Muoc, Meix Muoc, Meix Dorc mv bei lorqc, zungv buatc ninh gauh lunx yie mv bei lorqc. Meix Muoc, Meix Muoc, ga'kengv heuc Meix Muoc lorqc, yie zuqc heuc Dorc lorqc. Meih yiem naaiv nyei, gorqv-saan yiem naaiv nyei, yiem naaic fai? Ga'kengv naaiv maaih o, maaih dorc ndaetc. O, buatc lorh, Leiz Yaac Fuqv yiem naaiv naaiv, laaih Leiz Yaac Fuqv yiem naaiv. Ih hnoi fin-saeng benx ท่านผู้ชม, ih hnoi fin-saeng gorngv ขอลาพัก 1 วัน. Caux jienv naaiv Nuchada o, Nuchada Arun Jiti oc, dorc yiem wuov นิคม jiu-baang caux jienv aengx maaih naaiv dauh Gan Sini oc, Gan Sini yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv Jiem Li oc, ninh fiev gorngv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei oc, fih hnangv nyei oc, meih mbuo yaac maaih baengh orn nyei oc, ga'kengv. Caux dauh ndau wuov Aa Feix naaic, yaac Aa Feix naaic, Aa Feix, Aa Feix dangc Aa Feix oc, a'hneiv zipv oc. Aengx caux dauh Zoih Guangv naaic, bei Zoih Chuang naaic, bei lorqc, a'hneiv zipv oc, yiem Janx-Zei deic-bung nyei mienh muoz. Aengx caux dauh Dutv Saeqv Den, bun dorv biangh nor, yiem Laauh Guoqv nyei mienh muoz oc, dauh. O, fin-saeng, yaac fu fin-saeng gorngv muangx jienv nyei oc, muangx jienv nyei nor ninh gorngv laah, meih gorngv longx oc, yaac fu fin-saeng muangx jienv nyei, meih gorngv longx. Naaiv maaih o, Dorc Feix Yien oc, Dorc Feix Yien Lungh Zou Gorx nyei m'sieqv dorn, aengx caux jienv ninh nyei nyaam oc, Sudaa oc, Sudaa Saeqv Den. Aengx caux jienv Dorc Meih Zou oc, Dorc Meih Zou Paanh yaac zanc-zanc duqv bieqc naaiv daaih oc. Ninh Dorc Meih Zou fiev daaih gorngv, a'hneiv aengx duqv buangh mienh muoz doic yiem naaiv oc. Oc, mbuo yaac aengx dangh aengx jangx jienv daux gaux weic oc, wuov gorx oc, Mbuonx Waac gorx yaac tov ninh ganh tengx jienv haih longx siepv-siepv nyei oc, ga'kengv. Aengx caux dauh dorn Saan Waanc, dongh wuov dauh dorn lorqc laah, wuov dauh youz dongh ndau wuov ninh mingh yiem wuov Guangc In nyei dorngx wuov. Ih muonz ninh bieqc naaiv ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ninh gorngv fiev benx Janx-Yinh, fiev benx Janx-Yinh waac. Se a'hneiv oc, laengz zingh oc. Meih dauh youz yie buatc ninh, ninh maengc za'gengh tiuv camv haic. Wuonh Sen, ninh Wuonh Sen oc, Wuonh Sen. Ninh za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Yaac buatc ninh hnamv dieh dauh, ninh hnamv dongh lungz nuqv baan, ninh tengx lungz nuqv baan njaaux jienv ndau wuov lorh nzox, ndau wuov guitar jauv la'haaix. Buatc ninh za'gengh longc hnyouv nyei, mv daaih youz nor buatc ninh zoux nyei sic nor za'gengh haic a'hneiv haic. Daux gaux weic jienv ninh yiem. Hnamv daaih dih hnoi mbuo aengx maanc heuc ninh daaih aengx buangh mbuo nzunc baav yiem naaiv orqc, haih aengx orn deix, orqc, buangh deix, aengx gorngv deix mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor dorh jienv ninh nyei maengc. Hnangv naaiv nor gorqv-kaeqv. Ok, gorqv-kaeqv, hnangv nor norm ziangh hoc mbuo longc ziangh hoc ndongc naaiv orqc, ninh mbuo duqv jiu tong caux deix mienh muoz. Mienh muoz, hnangv nor mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei laangz zoux deix haaix nyungc gong-bou fai, fai aengx jiez gorn zoux deix haaix nyungc haih torngx gong fai jiu tong fiev deix mborqv deix daaih bun mbuo hiuv deix oc. Yiem Laauv deix, Taiv deix orqc, yiem Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv orqc, yiem ziepc bung ziex loc nyei. Gorqv-kaeqv wuov jiex bung, baav bung ninh mbuo zuangx maeqc maeqc cuotv loh. Ov, hnangv naaic nor. Wuov jiex baav bung nor maeqc cuotv naaic. Mv lauh duqv nyanc ga'maeqc lunx lorqc nor. Zeiz nyei, zeiz nyei. Nor mienh muoz mbuo yiem haaix zoux deix nyungc nor tov jiu tong deix orqc, daaih bun mbuo hiuv deix oc. Mborqv deix nzaangc zoux deix nyungc orqc, gong-bou zoux haih torngx gong yaac mborqv deix daaih bun mbuo duqv hiuv deix oc. Hnangv naaic nor laengz zingh orqc, a'hneiv nyei orqc, caux jienv naaiv nqa'haav laai oc, zipv dorh dorn oc, dorh dorn yaac fih hnangv nyei aengx duqv bieqc naaiv daaih caux jienv zanc-zanc caux jienv dorh goiv พลอยวิเศษกุล yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih. Yaac a'hneiv nyei zipv orqc, mienh muoz, mv duqv dongh maaih deix yie mbuo duqv gorngv mbuox fai mv duqv gorngv mbuox yaac tov zuiz oc. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv orqc, Taiv deic nyei, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv orqc, Meiv Guoqv, Canada, norm-norm dorngx orqc, ฝรั่งเศส fai orqc, bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx longc deix dien ziangh hoc daux gaux weic deix mienh muoz orqc. Yiem naaiv Yiem naaiv maaih deix gauh camv nor daaih COVID lorqc, gauh kaenv deix. Zuqc daux gaux camv deix bun COVID sueih mingh. Naaiv nor tov wuov ga'naaiv fin-saeng oc, daux gaux weic orqc naaiv faam muangx orqc, wuov dauh dorc caux jienv ninh fun heuc Bai Fon nor orqc, yiem jiex norm ลูกรัง ninh mbuo buangh zuqc COVID hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv orn ninh mbuo hnyouv yaac zorc ninh mbuo orn se jienv. Liuz Nyuonh oc, Liuz Nyuonh ninh benx wuov la'bieiv orqc, ziangh daamv, ziangh la'bieiv orqc, hnangv naaiv nor mun liuz, jaax-morz dunx jienv oix paaix naaiv nor, tov daux gaux weic orqc. Liuz aeqv, aengx jangx taux wuov, jangx mbuo gorngv taux Wuonh Waac Gorx oc, nor daux gaux weic deix orqc, Wuonh Waac Gorx dongh ndorqc wuov cie mbienv wuov orqc, haih bun longc jienv faaux orqc. Jangx teix ndau wuov laah, jangx teix ndau wuov dorh liuz lakv orqc. Dorh liuz lakv naaiv ninh maaih baengc nyei, zanc-zanc jangx taux ninh daux gaux weic ninh nyei lorqc, dorh liuz lakv yietc dauh. Caux ninh nyei dorc orqc, ndau wuov อาจารย์เอกชัย nyei kaeqv tim fin-saeng nyei maa wuov. Nor tov daux gaux weic aengx caux jienv da'kuaanv oc, da'kuaanv jiu-baang ninh mbuo oix fongc horc leiz-baaix dorngh วันที่ 4 naaiv orqc, วันที่ 4 naaiv aengx caux jienv Namh Baengv orqc, Namh Baengv yiem Mungv Naanv Bung njang hnoi ninh mbuo yaac aengx fongc horc leiz-baaix dorngh orqc. Hnangv naaiv nor tov wuov ga'ndiev saeng daux gaux weic naaiv deix oc. Yie mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih oc, tengx jienv yie mbuo aengx haih duqv buangh daaih juangc jienv tov Ziouv tengx yie mbuo dongh maaih baengc nyei mienh muoz. Ziouv aac, yie mbuo ganh yaac mv duqv buangh doic yiem fatv ndongc haaix, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv weic zuqc Ziouv ganh, yie mbuo yiem haaix ndau, yie mbuo yaac yiem nitv fatv Ziouv nyei, Ziouv nitv fatv yie mbuo nyei. Maiv gunv yiem naaiv bung ziqc lungh, yiem wuov bung ziqc lungh, haaix ndau yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo za'gengh a'hneiv haic weic zuqc yie mbuo yiem norm-norm dorngx zungv haih bangc duqv zuqc Ziouv. Yie mbuo maaih lamh kaux yiem Ziouv se dongh naaiv aqv, Ziouv aac. Hnangv naaiv ih zanc yie tov Ziouv tengx ga'naaiv faam muangx caux jienv wuov Bai Fon ninh mbuo i dauh yietc zungv yaac maaih benx naaiv COVID nyei baengc naaiv. Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv mv daan ninh mbuo hnangv, yaac maaih camv dauh nyei dongh yie mbuo mv hiuv nyei, mv baac maiv gunv yiem Jaav-Zei fai Taiv deic fai Laauv fai naaiv Meiv Guoqv fai ga'norm dorngx yaac fih hnangv nyei. Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv nyei. Ziouv ganh buatc nzengc dauh dauh mienh, ninh mbuo qiemx haaix nyungc, ninh mbuo hnangv haaix nor, Ziouv ganh hiuv duqv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Mv baac lengc jeiv nyei tengx jienv ninh mbuo naaiv i dauh naaiv faam muangx caux jienv ninh nyei fun benx naaiv Bai Fon naaiv orqc. Tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo nyei baengc haih longc siepv nyei liuz haih duqv mbenc ninh mbuo nyei gong mingh doqc dorh ziec Ziouv oc. Jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv Liuz Nyuonh, ninh ganh yaac benx yietc dauh dongh wuov hnamv Ziouv nyei, fu-sux Ziouv yiem jiu-baang. Mv baac ih zanc ninh nyei wuov, ninh daaih maaih la'bieiv daaih, Ziouv aac, tov Ziouv oc. Horpc nyei tov Ziouv ganh tengx ninh zorqv nqoi, hiuv duqv gorngv mbenc jienv lauh bun ndie-sai tengx ninh paaix zorqv. Ziouv aac, Ziouv ganh dongh wuov hlo jiex wuov dauh ndie-sai, zoux mangc ndie-sai nyei ndie-sai. Tov Ziouv ganh bun cong-mengh dauh ndie-sai tengx ninh baav jienv ninh nyei buoz tengx mbenc zoux haaix norm dorngx paaix fai ni hnangv haaix nor. Tov Ziouv ganh tengx jienv ninh bun cong-mengh ninh zoux duqv longx nyei, mv lauh ziouc haih longx mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc Ziouv. Jiex mingh yaac taux naaiv, naaiv da'nyeic hlaax saeng-faam saeng-feix naaiv, naaiv hueix da'kuaanh jiu-baang yaac oix duqv fongc horc naaiv leiz-baaix dorngh bun Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en tengx ninh mbuo zoux ziangx aqv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yaac tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo duqv leiz-baaix dorngh daaih. Yaac tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo haih orn jiu-baang doic nyei hnyouv, haih caangh laangh zaangc dongh gaengh sienx Ziouv wuov deix, tengx ninh mbuo haih duqv hiuv duqv Ziouv, haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih, haih duqv mienh muoz doic buangv nzengc ninh leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Ziouv wuov nyungc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh oix buatc hnangv nor, yie mbuo ganh maaih hnyouv oix jiu-baang doic hnangv nor. Yie mbuo yaac hiuv duqv Ziouv gorngv benx yietv da'yietv aqv, weic zuqc Ziouv maaih nyungc hnyouv oix bun maiv sienx nyei mienh, oix duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc, yaac oix bun sienx nyei mienh wuov deix maaih sienx fim wuonv nyei gan longx Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Liuz aengx jiex mingh, tov Ziouv tengx jienv naaiv Wuonh Waac ninh yaac ih zanc zungv lauh deix aqv. Ninh duqv 10 cie naaiv liuz, ninh zungv buangh baengc bun ninh mun nyei dorngx kouv nyei, mv baac laengz zingh gauh Tin-Hungh. Ziouv aac, meih ganh dongh wuov buatc nzengc dauh dauh nyei jauv, meih ganh bun ziangx ndongc wuov, maiv gunv ninh ndorpc, mv baac Ziouv goux jienv ninh, bun ninh zuqc jiex jaax, yaac bun ninh haih duqv mingh taux ndie-sai biauv. Aengx zorc liuz ih zanc duqv nzuonx biauv daaih se mun nyei, mv baac manc-manc longx jienv mingh aqv. Ziouv, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv yaac tengx ninh, bun ninh nyei baengc longx siepv nyei, orn ninh nyei hnyouv wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv. Aengx jiex mingh yaac mv jangx mv la'kuqv Saan Jiem, ninh yiem Redding wuov, ganh mv duqv caux ninh gorngv, mv baac hiuv duqv gorngv ninh ih zanc kuh yiem camv aqv, longc duqv nzuonx biauv daaih. Laengz zingh gauh, laengz zingh gauh Tin-Hungh nyei en. Ziouv aac, mingh ninh mbuo i hmuangv yaac benx maaih hnyouv nyei dengv ih zanc yie mbuo norm gong yaac fongc horc camv nyei bun. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo i hmuangv yietc zungv yaac buonv-sin yaac gunv aengx longx nzengc mingh, aengx haih maaih buonc caux jienv yie mbuo zoux norm gong. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, dorh ziec Ziouv nyei en. Jiex mingh aengx nduov, naaiv yiem hienx Namh Ndaeng naaiv fai? Naaiv duqv wuov Namh Daeng oc. Tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo ganh yaac duqv leiz-baaix dorngh daaih, ninh mbuo yaac oix fongc horc bun Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Mv la'kuqv Ziouv nyei en tengx ninh mbuo. Liuz yaac aengx oix tengx jienv, tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo fih hnangv nyei, oix duqv leiz-baaix dorngh daaih, hnamv jienv oix duqv jiu-baang doic buangv nzengc yiem wuov leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ziouv aac, naaiv deix Ziouv, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo maaih hnyouv hnangv naaiv, yie mbuo hiuv duqv Ziouv yaac maaih hnyouv hnangv naaiv. Naaiv tov Ziouv oc, tengx jienv ninh mbuo. Ziouv ganh nyei waac gorngv, mv gaengh sienx nyei mienh muoz fai dongh wuov zinh ndaangc yie mbuo ganh yaac fih hnangv, mv zeiz Ziouv baeng daaih nor, ninh mbuo maiv haih hiuv duqv Ziouv, maiv haih daaih lorz Ziouv. Naaiv Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie mbuo daux gaux waac baeng wuov mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh muoz daaih, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv ndongc haaix longx, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv ndongc haaix hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, oix guangc ninh mbuo nyei zuiz, oix bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, gauh jienv jiex dongh naaiv aqv, oix bun mienh muoz goiv hnyouv daaih sienx Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo naaiv norm jiu-baang, mv baac ih zanc lengc jeiv nyei naaiv, naaiv norm jiu-baang tov Ziouv tengx ninh mbuo maaih qaqv nyei zoux deix gong, haih bun Ziouv nyei njang ziux taux ga'nyiec nyei mienh haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv oc. Ziouv aac, maaih camv nyei dongh maaih deix ganh nyungc jauv, ganh nyungc dorngx, ganh norm dorngx qiemx nyei dorngx, mv baac yie mbuo mv hiuv, yie mbuo mv haiz mv buatc. Mv baac Ziouv meih hiuv duqv nyei, dongh mienh muoz yiem haaix norm dorngx, haaix norm dorngx nyei jiu-baang qiemx nyei, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv aqv. Hnangv naaiv dorh ziec Ziouv nyei en daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh Guv Liemh fin-saeng oc, dorh mbuo duqv juangc jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Hnangv naaiv nor mbuo mienh muoz, mbuo aengx da'nqaang daaih buangh doic yiem naaiv orqc, mbuo juangc jienv ih muonz nor nqa'haav laai wuov muonz dongh mbuo wuov juangc jienv hoqc naaiv norm haaix dauh orqc, wuov hoqc Yesu nangh nyei zipv. Mbuo jangx jienv gorngv daauh nzunc orqc, daauh nzunc mbuo duqv hoqc taux gorngv loz-ngaengc waac duqv nuqv, duqv dengv taux, duqv nuqv taux gorngv Yesu orqc zuqc ding daaih yaac aengx nangh nyei jauv. Liuz da'nyeic nzunc mbuo buatc taux gorngv Yesu orqc ninh zuqc ninh bieqc wuov Ye^lu^saa^lem Zingh liuz aeqv, ninh hnangv nor ninh bieqc wuov suonx Getc^se^maa^ni mingh liuz aeqv, ninh zuqc zorqv, zuqc dorh mingh dingc zuiz, zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Liuz nqa'haav da'faam nzunc mbuo duqv aengx duqv juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux Yesu pa'nangh daaih ziangh jienv, Yesu pa'nangh daaih ziangh jienv. Liuz mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor maaih maengc bun Tin-Hungh. Liuz mbuo duqv zipv haaix nyungc orqc, jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv zipv haaix nyungc dongh mbuo sienx ninh nyei mienh orqc, mbuo yaac duqv zipv ziex nyungc nyei longx haic dongh mbuo duqv hoqc hiuv. Hnangv nor ih muonz benx nqa'haav laai muonz orqc, weic naaiv norm haaix dauh nor mbuo daaih nzutv zunv deix yaac aengx lengc jeiv nyei mingh hoqc hiuv deix dongh ga'kaeqv gorngv orqc, maaih mbuo buatc jaux, buatc deix jaux, buatc deix to, longc zoux deix haaix nyungc orqc. Naaiv deix mbuo longc zoux nyungc zeiv yiem Yesu paan nangh nyei zipv nyei ga'naaiv orqc, maaih deix haaix nyungc zoux ziangh hoc liuz maaih deix haaix nyungc eix leiz fai orqc. Hnangv nor ih muonz fin-saeng mbuo oix mbenc deix oix daaih gorngv liuz aengx nzutv zunv deix mbuo yietc naaiv norm haaix dauh orqc. Hnangv nor, juix naaiv norm ziangh hoc mbuo i dauh fin-saeng dingc gorngv haaix dauh fin-saeng jiez gorn ndaangc oc. Ih muonz yaac fu fin-saeng yiem daaih mbuo, yie mbuo jangx taux meih nyei oc, yaac fu fin-saeng aac. Phone in oc, phone in, phone in. Mbuo bun wuov Zanc-Zoih fin-saeng mingh ndaangc oc ih muonz. Juix naaiv norm ziangh hoc bun Zanc-Zoih fin-saeng orqc. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc. Zoux jangx wuov, laaih fin-saeng gorngv taux mv deix jauv, mbuo nyei Yesu paan nangh daaih, mbuo yaac hiuv dingc mi'aqv. Gorngv mbuo nyei Ziouv se haaix nangh nyei. Mbuo gorngv jiex daaih gorngv mbuo nyei Ziouv se haaix nangh nyei. Liuz aeqv, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc nduov buoqc zaangc nyei jauv fai zienh ndongc mbuo nyei Ziouv haaix nangh ganh nyungc naaic, daic liuz daic mi'aqv. Mbuo Yesu se haaix nangh nyei, nangh daaih ziangh jienv. Ih ndorm naaiv, ih muonz naaiv nduov, yie mv nangc nduov duqv liuc taux mv dauh toux fai jauv, maaih haaix nyungc leiz dangh mbuo gaeng jienv gorngv taux deix jauv, bun mbuo hiuv duqv gorngv naaic se zoux nyungc zeiv, mbuo baamh mienh nyei hnyouv oix zoux nyungc cuotv daaih longx nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv nangh daaih bun norm hnoi oc, se maaih haaix nyungc eix leiz longx nyei tengx mbuo. Mv baac ih ndorm gauh camv nor, ih hnoi ih muonz nyei gauh camv nor, yie oix dengv taux Yesu daic, nangh daaih, ih zanc ninh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung liuz, tengx mbuo, tengx mbuo liuz nor, da'yietv norm se tengx mbuo liuz, bun mbuo duqv buatc gorngv Yesu za'gengh nangh daaih, za'gengh zoux nyungc zeiv bun sai-gorx mbuo yaac buatc, mbuo yaac buatc nor, mbuo yaac hnamv taux Yesu nangh daaih, ninh nyei ninh zoux liuz, zoux ziangx mi'aqv, mv baac ninh orn jienv waac sai-gorx mbuo fai orn jienv waac bun jienv mbuo yietc zungv baamh mienh haih tengx ninh zoux, juangc jienv ninh zoux. Ih hnoi yie gorngv da'yietv gangh se bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu se duqv nangh daaih faaux lungh mi'aqv. Ih zanc mbuo zuqc zoux nyei se mingh mbuox lungh ndiev mienh. Da'yietv norm bun mbuo jangx taux mbuo dauh dauh naaiv se hiuv duqv gorngv, hiuv duqv dingc mi'aqv nor maah. Yesu paaiv gong bun mbuo mi'aqv. Doic jiex gorngv wuov, nduov jaux laaix nor, yie mv gaengh gorngv. Yie gorngv ganh nyungc ndaangc, dangh bun dauh tengx jienv borqv. Da'yietv norm bun mbuo oix buatc taux Yesu se gengh nangh daaih, za'gengh maaih zorng maaih zengx duqv buatc gorngv mbuo nyei Ziouv nangh daaih. Naaic se gengh jienv haic nyei, nyungc mbuo Yesu mienh naaic se jienv haic deix sic. Haaix dauh mv sienx Yesu nangh nor, sienx mv tengx ninh fai mv lamh longc. Wuov nyungc, mbuo yietc zungv sienx gorngv mbuo nyei Ziouv nangh daaih. Nor yie doqc deix sou nduov gorngv taux Ziouv zuqc nangh daaih nyei jauv. Yiem wuov Gong-Zoh sou da'1 zaang da'3 yiemc nor, ninh gorngv taux, naaiv yie doqc sou bun mbuo yietc zungv caux jienv muangx, caux jienv maaih zorng maaih zengx nyei buonc hnangv lorqc. Yesu zuqc hoic maengc liuz 40 hnoi gu'nyuoz ninh hinc camv nzunc bun gong-zoh mbuo buatc. Yaac zoux ziex nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv Yesu gengh ziangh jienv, yaac caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv nyei jauv-louc. Naaiv se da'yietv norm bun mbuo buatc mengh gorngv Yesu gengh nangh daaih maaih zorng-zengx, maaih yietv maaih nyeic. Liuz aqv, sai-gorx mbuo fai mienh camv yaac gengh buatc Yesu duqv faaux lungh. Jiex daaih mbuo yaac gorngv taux nyei, Yesu duqv faaux mi'aqv. Dongh wuov Gong-Zoh da'yietv, da'juov naaic ninh gorngv, Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh dorng jienv ninh mbuo nyei hmien, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Gong-Zoh mbuo mangc jienv ninh faaux wuov zanc, maaih dorv mbuonx daaih torngv jienv Yesu. Ninh mbuo ziangh naaic maiv buatc mi'aqv. Yie naaiv se zorng-zengx mbuo buatc taux gorngv mbuo Yesu nangh daaih za'gengh duqv buatc jienv mengh nyei, cing nyei duqv faaux tin-dorngh mi'aqv. Weic haaix nyungc mbuo oix zuqc hoqc naaiv ndaangc se hiuv duqv gorngv ninh haih gong bun mbuo, ninh mbuox gong nyei jauv mbuo yietc nyeic. Da'nyeic norm se bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc caux ninh ziangh jienv nyei mienh oix zuqc zunh ninh nyei kuv mengh fai kuv fienx nyei jauv. Mbuo yaac hiuv taux gorngv hnangv Matv^taai Sou 28, 18, 19, ninh gorngv taux mbuox sai-gorx mbuo, mbuo zuqc, naaiv yie zunv zunv hnangv yie mv doqc wuov. Sou, mbuo sai-gorx mbuo zuqc mingh lungh ndiev, jomc lungh ndiev, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx nyei jauv, hiuv duqv Tin-Hungh dengv diqc dorn Singx Lingh tengx nduov juoz nyei leiz. Naaiv bun mbuo jangx taux gorngv Yesu paaiv domh paaiv nyei, domh gong bun mbuo yietc zungv ih zanc ziangh jienv seix zaangc nyei mienh oix zuqc zoux mv deix gong. Yie jangx taux mbuo Baulo fin-saeng yaac gorngv taux gorngv mbuo mv duqv qiemx haaix dauh nyei haaix nyungc zaeqv, cuotv liuz zunh kuv fienx nyei zaeqv mbuo zuqc zoux, zuqc qiemx naaiv. Naaiv mbuo yietc zungv ih zanc mbuo hneiv haic mbuo duqv hiuv duqv dingc gorngv Yesu faaux lungh ziangh jienv aqv liuz mbuo oix zuqc borqv ninh nyei gong camv mingh. Naaiv bun mbuo duqv buatc taux gorngv mbuo se benx dauh aengv ninh nyei njang-laangc fai hiuv duqv dingc gorngv mbuo nyei Ziouv nangh daaih lamh longc tengx duqv mbuo. Mbuo haih dau mbuox mienh fai haih mbuox mienh gorngv mbuo nyei Yesu se nangh daaih nyei Ziouv. Se Bide yaac gorngv nyei, Bide, da'yietv Bide da'yietv 12 wuov ninh gorngv Tin-Hungh bun naaiv deix douc waac mienh hiuv duqv ninh zoux nyei gong se maiv zeiz zoux, maiv zeiz weic tengx mbuo ganh, se weic tengx meih mbuo. Ninh mbuo douc daaih gorngv nyei sic, meih mbuo ih zanc haiz mienh zunh kuv fienx, meih mbuo mbuox meih mbuo naaiv kuv fienx zunh kuv fienx nyei mienh yaac kaux yiem tin-dorngh paaiv daaih nyei Singx Lingh zunh. Bun mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc Yesu mv yiem, ninh yiem tin-dorngh se bun mbuo, ninh paaiv gong bun mbuo laanh laanh aqv. Mbuo gorngv laanh laanh dauh dauh. Mbuo hnamv taux norm dorngx se mbuo zoux nyei gong se mbuo zoux weic bun mienh hiuv duqv taux mbuo Yesu maaih qaqv maaih hatc maaz daic nangh daaih. Liuz bun mbuo jangx taux kuv fienx se longc jienv nyei. Mbuo laanh laanh mienh, mbuo maaih deix mienh naaic taux gorngv Yesu mienh ndongc naaic oix mienh sienx liuz Yesu orqc nor, dongh naaiv aqv, yie weic zuqc Yesu paaiv gong bun mbuo, mbuo nyei Ziouv se nangh daaih. Yie aengx gorngv mingh deix bun mbuo jangx taux Lomaa Sou da'yietv 17 ninh gorngv, naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz. Bun mbuo yietc zungv zipv hiuv gorngv kuv fienx se bun mienh duqv njoux. Kuv fienx se bun mienh sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Aeqv, mbuo hiuv dingc gorngv mbuo nyei Yesu maaih lamh longc, Yesu daic nangh daaih. Aeqv, mbuo se daaih nduov oix zuqc mingh mbuox mienh, oix zuqc yietc zungv hiuv, dongh mv hiuv nyei dorngx mienh oix zuqc hiuv. Aeqv, se daaih nduov bun mbuo jangx taux mv yiemc sou gorngv mbuox mbuo gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac duqv ziangh jienv. Naaiv se nduov bun mbuo hoqc taux naaiv. Da'faam nor bun mbuo jangx taux haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc jienv nyei, hiuv duqv Tin-Hungh mv baac mv mbuox mienh se mv tengx haaix dauh, mv tengx mienh. Wuov kang se jangx taux da'yietv Yo^han da'nyeic zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc jienv ziangh, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Ih ndorm mbuo, ih muonz mbuo hoqc taux naaiv, yie gorngv naaiv gorngv taux mbuo tengx Yesu zoux, zoux zorng-zengx, zoux douc waac mienh. Mbuo mienh waac nor daaih gorngv gong-zoh, gong-zoh mv joux waac se tengx mienh douc waac, tengx Yesu douc waac. Mbuo nyei, mbuo hiuv duqv mbuo Yesu daic nangh daaih, mbuo yaac nangh daaih. Aeqv, mbuo yaac, Yesu paaiv gong bun mbuo nor, mbuo, Yesu hnangv haaix nor paaiv nor, mbuo hnangv wuov nor zoux. Yesu hnangv haaix nor, aeqv, mbuo yaac hnangv wuov nor. Mbuo jangx taux Yesu zoux haaix nyungc, aeqv, baamh mienh yaac zuqc zoux haaix nyungc. Yesu nyei oix, mbuo yaac zuqc oix. Yesu haaix nor gorngv nor, mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor. Yesu gorngv haaix nyungc liuz nor, mbuo yaac zoux haaix nyungc aqv. Yesu heuc mbuo mingh, mingh zunh fai mingh mbuox, mbuox mienh gorngv daic nangh daaih mv dauh Ziouv se dongh Tin-Hungh, dongh Yesu. Naaiv mbuo yaac mv haih gorngv yie caux Yesu juangc maengc ziangh mv baac yie wuov bingx jienv deix jauv, se bun mbuo jangx taux naaic. Yesu hnangv haaix nor zoux, nduov mbuo yaac hiuv duqv gorngv wuov dauh yaac zoux, wuov dauh se zoux horpc. Yesu haaix nor gorngv, ninh hnangv nor gorngv se horpc. Yesu gorngv haaix ninh haaix nor zoux, ninh se hnangv wuov nor zoux se daaih horpc. Se mbuo ganh mv maaih ganh nyungc za'eix, fai mbuo mv ganh haih gorngv ganh nyungc. Liuz mbuo yaac jangx taux mbuo nyei Ziouv nangh daaih naaic, mbuo caux ninh ziangh jienv naaic, mbuo oix zuqc zoux. Mv zeiz gorngv oix zoux zoux, mv zoux mv zoux, oix zuqc, oix zuqc fai nor, gorngv oix zuqc. Haaix dauh maiv ziangh jienv yie, ziouc hnangv diuh mueiz-nquaah zuqc pitv guangc. Yo^han 15 zaang da'luoqc, nduov, nqaai mingh yaac zuqc nzauh daaih buov dapv douz nzauc, buov guangc mingh. Naaiv se bun mbuo jangx taux gorngv caux Yesu ziangh jienv oix zuqc zoux, oix zuqc dongh ninh paaiv nyei, dongh ninh mbuox mbuo nyei, mbuo zoux. Jangx taux norm dorngx, Yesu se dongh ziangh jienv wuov dauh. Ih zanc mbuo buatc Yesu ziangh jienv yiem tin-dorngh, bun Singx Lingh mbuo yietc zungv mbuo duqv douc Tin-Hungh nyei kuv fienx, oix zuqc tengx ninh douc. Bun mbuo jangx taux naaiv, wuov jangx taux mbuo caux Yesu ziangh jienv nor, Yesu zoux njang, mbuo yaac oix zuqc njang. Lungh ndiev mienh yietc zungv sienx liuz deix mienh oix zuqc njang. Yesu nzaaih maaih mueix, mbuo yaac zuqc nzaaih, zuqc maaih mueix tengx Yesu, fai mbuo zoux mbuo nyei. Yie gorngv taux nduov mv joux aac, se bun mbuo jangx taux gorngv mbuo haih tengx Yesu zoux nyungc baav nyei oc. Se mbuo haih mbuox Yesu gorngv, mbuox lungh ndiev mienh gorngv mbuo Yesu se nangh daaih, dongh hnangv hnoi haaix zanc wuov, nyei hnoi jiex daaih camv nzunc mbuo yaac hoqc taux nduov wuov Yesu dangx qiex, Yesu zuqc zorqv, Yesu dangx qiex, Yesu nangh daaih dongh hnangv hnoi. Ih hnoi nor, ih muonz nor mbuo gorngv taux Yesu paaiv gong bun mbuo, mbuo zuqc, Yesu zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux haaix nyungc. Yesu oix haaix nyungc mbuo yaac oix, mbuo yaac zuqc oix, mbuo baamh mienh yaac zuqc oix haaix nyungc. Yesu hnangv nor gorngv, mbuo yaac oix zuqc hnangv nor gorngv. Mbuo oix zuqc hiuv Yesu camv. Hiuv Yesu camv se doqc ninh nyei sou, hiuv ninh eix leiz. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo zuangv Yesu, mbuo hiuv duqv mbuo Yesu maaih qaqv maaih mueiz, daic nangh daaih, mbuo yaac oix zuqc mingh bun mienh hiuv. Matv^taai Sou da'5 zaang 13 ninh gorngv mbuo se hnangv nzauv nor. Nzauv nyei hnangv daaih dauh dauh yaac hiuv duqv nyei gorngv nzauv nyei eix leiz. Nzauv yiem baamh mienh mbu'ndongx, nzaaih baamh mienh, nzaaih taux Tin-Hungh nyei jauv, maaih mueiz caux Tin-Hungh. Bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo laanh laanh mienh naaiv, dauh dauh Yesu mienh naaiv zuqc maaih mueiz caux Tin-Hungh, maaih wuov nzang nyei jauv, longx nyei jauv taux Tin-Hungh. Hnangv Matv^taai Sou gorngv mbuo se hnangv nzauv, mbuo se yiem baamh mienh mbu'ndongx, mbuo zuqc zoux longx nyei jauv, gorngv taux Yesu nyei jauv-louc, zoux longx Yesu jauv-louc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Ziouv se daic mingh nangh daaih se dongh longx jiex dauh Ziouv. Se gorngv nzauv mv maaih mueiz nor zoux, zoux guangc hnangv, bun mienh caaiv hnangv. Mbuo hiuv duqv gorngv nzauv se zuqc maaih nzauv nyei mueiz. Nzauv se, mbuo hiuv duqv nzauv se loz-hnoi yiem mbong se mv maaih duqv fangx namx fai duqv yien mienh longc nzauv tengx orv mv zueiz fai lorz haaix oc. Mbuo yaac hiuv nyei, mbuo baamh mienh aah, mbuo hiuv duqv mbuo Ziouv Yesu daic nangh daaih, maaih mueiz maaih lamh longc tengx duqv mbuo, mbuo yaac mingh zunh mbuox mienh, mbuo yaac hnangv Yesu yiem baamh gen ziangh hoc, mienh yaac qiemx zuqc ninh, ninh yaac mingh ziux njang. Mbuo ih hnoi Yesu yaac paaiv gong bun mbuo, mbuo yaac ziux njang, mbuo yaac zuqc nzaaih, zuqc maaih mueiz, zuqc nduov, mv zeiz ndie laengc, mbuo yietc zungv mv zeiz ndie laengc, mbuo yietc zungv benx nduov maaih mueiz nyei nzauv. Bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo yiem naaiv mv zeiz yiem henh, mbuo mv zeiz yiem henh. Yesu jiu jienv gong mbuo, Yesu, mbuo jangx taux gorngv, se gorngv mbuo maaih norm dieh fai dangx eiv naaic, mbuo haih zoux nyei orqc, zieqv jui fai zieqv sic, mbuo hnamv daaih oix longc ninh, mbuo daaih zoux, daaih zieqv, cingx daaih zaengx daaih mbuo bangc ninh. Yesu oix longc mbuo se zeix mbuo baamh mienh daaih se haih tengx ninh douc waac. Da'yietv se mbuo hiuv duqv, oix zuqc hiuv duqv ninh oix hnangv haaix nor, liuz mbuo haih douc ninh nyei eix leiz, ninh nyei waac mbuox mienh. Ninh se dongh haaix dauh. Mbuo hiuv duqv taux gorngv, aav dangh mbuo juangc nyei gorngv deix wuov, wuov norm jaux caux wuov dauh toux fai wuov deix jauv oc. Aav dangh mbuo gorngv deix zanc yie gorngv naaiv mingh ganh bung oc, yie mv gorngv taux wuov toux, yie mv gorngv taux wuov deix jaux. Yie gorngv taux Yesu paaiv gong bun mbuo mi'aqv. Mbuo zungv gaengh jienv zoux. Haaix dauh gorngv taux gong muonc nor, naaiv se benx ndau wuov hnangv njaaux nor yaac hnangv zunh nor gorngv taux gorngv mbuo mv haih caux ninh zoux haaix nyungc mv baac mbuo haih daux gaux nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ndau wuov mv haih hnangv mienh nor haih zunh Tin-Hungh kuv fienx mv baac mbuo haih daux gaux weic mienh. Mbuo nyei zinh nyaanh mbuo yaac haih zorqv daaih tengx mienh. Mbuo yaac orn hnyouv mienh nyei hnyouv qaqv. Mbuo yaac daaih funx daaih mbuo gaengh jienv zoux gong aqv, daaih juangc jienv zoux gong aqv. Mienh haih mingh se mingh, mbuo mv haih mingh se daux gaux weic mienh. Mbuo haih orn hnyouv mienh mingh, se daaih haih jaax juangc jienv zoux gong nor. Bun mbuo gorngv camv yaac camv nyei mv baac ndau wuov ih muonz nyei nzunv nor se mbuo gorngv Yesu ih zanc mv caux mbuo yiem naaiv mv baac ninh nyei Singx Lingh caux mbuo yiem, aeqv, mbuo ninh paaiv domh gong bun mbuo. Gorngv domh gong domh paaiv naaic, dauh dauh zungv bieqc hnyouv nyei. Ninh paaiv nyei jauv se gengh, mbuo za'gengh oix zuqc zoux nyei. Wuov hnyangx wuov feix orn dorc mingh taux yie mbuo wuov Meiv Guoqv mingh, mingh taux jiu-baang mingh zoux zingh ginx, ninh gorngv taux gorngv wuov zanc loc ninh mv gaengh mingh cuotv mingh zoux gong wuov, ninh fungx maengc bieqc daaih tengx jiu-baang zoux gong. Ninh hnamv gorngv, ninh daux gaux gorngv, Tin-Hungh aac, tov meih bun nyungc gong yie, yie haih zoux. Nqa'haav ninh gorngv, Tin-Hungh zungv paaiv ziangx, bun ziangx gong mbuo. Matv^taai Sou 28, 28, 29 mi'aqv. Tin-Hungh zungv bun mbuo lauh haic, mbuo ganh oix loc mv jangx mangc aqv, nduov, fai m'normh hoz fai loc mingh gorngv mbuox Tin-Hungh paaiv nyungc bun yie zoux. Tin-Hungh zungv paaiv lauh aqv nyei. Tin-Hungh zungv jiez gorn mbuo mv gaengh maaih laanh mienh, Tin-Hungh zungv paaiv ziangx, Yesu zungv paaiv ziangx sai-gorx mbuo heuc cuotv mingh mbuox mienh camv, cuotv mingh tengx mienh camv, mbuo zungv mv jangx mangc naaic, loc daux gaux naaic, za'gengh zungv maaih aqv. Ih muonz mbuo hoqc, yie hoqc naaiv ndaangc, yie dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv ndaangc gorngv taux Yesu mv yiem caux mbuo yiem mv baac ninh paaiv ziangx gong bun mbuo laanh laanh dauh dauh, mv gunv haaix dauh benx mienh jangc mienh sieqv, haaix dauh yaac baac, Yesu paaiv gong bun mbuo mi'aqv. Mbuo zuqc tengx Yesu douc Tin-Hungh fai Yesu nyei waac bun lungh ndiev mienh. Yie hoqc naaiv ndaangc liuz, dangh mbuo juangc jienv gorngv deix wuov oc. Hnangv nor yie gorngv deix mv diuc ndaangc. Laengz zingh yie gorngv mbuox naaiv hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc-zanc fin-saeng oix duqv dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux oc. Fin-saeng gorngv lengc jeiv nyei, aengx da'nqaang daaih bun mbuo mangc taux gorngv deix longc jienv jiex nyei jauv se mbuo nyei Yesu za'gengh ziangh jienv nyei nor maah oc. Mbuo nyei Yesu za'gengh nangh daaih, nangh daaih ziangh jienv nyei liuz, yaac maaih zorng-zengx nyei wuov nyungc oc. Maaih zorng-zengx daaih maaih yietv maaih nyeic yaac maaih zorng-zengx nyei camv haic duqv buatc. Liuz Yesu nangh daaih ninh yaac aengx duqv zoux ninh nyei gong-bou yiem naaiv lungh ndiev, aengx duqv buangh mienh, mienh yaac duqv buatc ninh, ninh aengx duqv caux jienv sai-gorx mbuo oc. Hnangv naaic nor, aengx maaih haaix nyungc gauh maaih zorng-zengx naaiv nor mv maaih gorqv-kaeqv. Fin-saeng gorngv, Ziouv Yesu nangh daaih faaux tin-dorngh nyei, faaux tin-dorngh ziangh hoc ninh paaiv gong bun nyei, paaiv gong paaiv waac bun jienv. Fin-saeng gorngv zuqc benx njang benx nzauv. Fin-saeng gorngv ziangh hoc naaiv yie jangx zuqc orv-nzaaih orv-laapc gorngv, jangx zuqc orv-laapc gorngv, mingh Janx-Zei Deic-Bung ninh mbuo, yie nzengc nzengc naaic mingh ninh mbuo jiex naaiv jiex hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Ninh mbuo norm-norm biauv, norm-norm wuov hmuangv doic ninh mbuo yungz daaih dongz taux hnyangx nor ninh mbuo daix daaih dongz. Liuz nor nduov wuov la'saengx mbungv orm deix nor ninh mbuo mv gaengh duqv nyanc lorqc, ninh mbuo paaix daaih yietc hengx yietc hengx yietc hengx nyei la'dapv jienv nduov ong, ninh zorqv nzauv dapv jienv camv daaih, ipv jienv yietc muonz nyei naaic gorngv, hitv jienv naaic, hnangv naaiv don jienv naaic naaic njang hnoi ninh zungv zueiz haah, ninh huih hietv jienv nzauv nor mv zueiz oc, hietv jienv nzauv nor yaauc nyei, zueiz jienv njang hnoi mangc laah. Njang hnoi ninh mbuo lomh cuotv daaih, orv nzueic gau, orv naaic, nzauv laapc liuz naaic orv nzueic gau, buatc baeqc gau, yaac buatc siqv, orv siqv yaac gengh siqv, orv baeqc deix gengh baeqc gau liuz nor, deix mingh kuangx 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 jienv huaav bun nyutc pui yietc hnoi liuz nor, ninh mbuo dorh nzuonx daaih kuangx jienv ndau wuov, ninh mbuo biauv ndau wuov, mbuo heuc douz fai, douz fai, douz nzauc, douz nzauc kuangx jienv naaic, duqv yietc hnyangx nyei oc laah. Deix nzauv jienv naaic duqv yietc hnyangx nyei. Nzauv, hnangv gorngv nzauv laapc jienv, bun ninh ndau wuov, hungv bun ninh zueiz, zorc ninh longx, zoux longx bun, mv bun orv waaic, mv bun orv zueiz. Laah, meih jangx duqv nyei, mbuo mingh Janx-Kaeqv Deic-Bung mbuo norm biauv ndau wuov. Jangx duqv nyei oc. Norm biauv mbuo bieqc mingh, ninh mbuo maaih nduqc diuh orv-laapc hnangv, kangx gu'jieqv nzengc daaih, zungv jangx duqv gorngv naaic benx orv fai nor, buatc huv gu'jieqv nyei. Mv baac yie mbuo mingh taux wuov, yie mbuo i buo laanh mingh taux wuov nor, buatc ninh mbuo kaux korv-lienh gorngv ninh mbuo lorqc, ninh mbuo zorqv nzuqc mingh gaatv deix ndau wuov, gaatv wuov diuh nzuqv dangx daaih njiec daaih, zorqv deix mingh buov. Jieqv mv baac ninh mingh buov, zorqv douz buov liuz cuotv hmuei daaih yuqc deix jieqv deix daaih ndutv nzengc, cuotv orv daaih gengh se buatc nzueic yaauc gorx nqoi yangh nyei gengh se haic. Nyanc liuz deix ih zanc hnangv la'kuqv nyei. Duqv mbu'ziex hnyangx aqv laah, duqv mbu'ziex hnyangx aqv nyanc liuz. Biaa hnyangx aqv. Dongh naaiv la'kuqv deix orv-laapc, mbuo faaux nzauv naaic za'gengh tengx duqv camv oc laah. Wuov Janx-Zei nyei mienh muoz ninh mbuo liuz deix dungx dingx, ok, mingh taux zorqv ninh mbuo nyanc nzengc nyei nor maah. Nor mienh muoz mbuo duqv juangc jienv jangx oc, duqv da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv Yesu paan nangh nyei jauv naaic za'gengh maaih zorng-zengx nyei, liuz naaiv benx zien nyei jauv, mv zeiz la'guaih gorngv, mv zeiz daaih gorngv a'nziaauc nyei jauv fai la'guaih hnangv jangx gorngv benx mv nor daaih nyei jauv fai la'guaih hnamv daaih nyei jauv, se zien nyei maaih zorng-zengx camv haic. Liuz nqa'haav aeqv, dongh Yesu nangh daaih nyei, Yesu aengx duqv paaiv gong bun mbuo dauh dauh orqc, dongh sienx nyei. Fin-saeng gorngv dauh dauh dongh sienx nyei. Fin-saeng zungv, fin-saeng gorngv Tin-Hungh zungv paaiv jangx gong bun mbuo nyei orqc. Gorngv heuc mbuo zoux haaix nyungc gong Tin-Hungh zungv paaiv, Yesu zungv paaiv nyei. Mv baac mbuo aengx naaic gaax Yesu heuc mbuo zoux nyungc gong lorqc, aengx daux gaux laaic gaax Yesu oix mbuo zoux nyungc gong lorqc. Yesu nyei domh lingc domh leiz bun ninh mbuo nyei orqc. Domh leiz, domh leiz se heuc mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc zeix, nzengc cong-mengh. Liuz aengx hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Liuz domh lingc dongh Tin-Hungh hatc mbuo heuc mbuo oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx bun lungh ndiev mienh orqc. Tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, dengv Diex, Dorn, Singx Lingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac aengx njaaux Ging-Sou nyei waac bun ninh mbuo gan jienv ei jienv zoux. Naaiv se Tin-Hungh ganh paaiv mbuo. Nor mienh muoz, mbuo hiuv duqv gorngv orqc, Yesu nangh daaih ziangh jienv nyei, mbuo sienx naaiv dauh Tin-Hungh ziangh jienv, ninh paaiv gong bun mbuo zoux. Hnangv nor mbuo hnangv haaix nor maaih buonc zoux ninh nyei gong fai fu-sux ninh orqc. Liuz, a'jang mbuo naaic mbuo jiu tong deix gorngv naaic gaax mienh muoz, jiu tong deix daaih oc, mangc gaax mbuo zoux deix nyungc gong yiem Bắc Sơn wuov orqc. Bắc Sơn wuov ninh mbuo mienh gorngv, o, jun maeqc miev loh nor orqc. Jun maeqc miev, jun maeqc miev. Yie buatc maaih dauh ndau heuc Sudan fai nduqc gorngv gaeqv limv zic loh, gaeqv biouv-siqv. Mbuo mienh waac heuc naaic limv zic naaic. Yiem La'siv, yiem La'siv. Limv zic naaic mbuo mienh waac heuc heuc limv zic oc. Se heuc biouv-siqv aqv. Biouv-siqv. Yie buatc ndau wuov, lauh haav ndau wuov, Janx-Zei deic-bung mv baac yiem zuqc ndiev Naanh Bung fai ndiev Naanh Bung fai? Ndiev Naanh Bung ninh mbuo zungv buatc nduqc zuangx duqv cuotv loh, orqc, nduqc duqv nyanc deix limv zic aqv. Biouv-siqv maah. Hnangv naaiv nor, nor se oc, laengz zingh oc mienh muoz duqv jiu tong daaih bun mbuo hiuv deix oc. Maaih deix yaac jiez gorn oix gaeqv linv jiex maaic aqv. Tov daux gaux weic deix nor weic zuqc aengx butv baengc daaih oc, aengx hiuv duqv gorngv haih gaeqv duqv maaic nyei fai oc. Nor jiu tong deix bun mbuo mienh muoz hiuv. Hnangv naaiv nor mbuo aengx juix norm ziangh hoc oc, bun guei liemh fin-saeng mangc gaax, guei liemh fin-saeng aengx dorh jienv mbuo mingh juangc jienv aengx mangc deix, mangc gaax aengx maaih deix wuov gorngv taux longc zoux nyungc zeiv nyei oc, yiem Yesu pa'nangh nyei zipv nyei ziex nyungc nyei ga'naaiv maaih deix haaix nyungc ziangh hoc, maaih deix haaix nyungc eix leiz fai oc, fai maaih deix haaix nyungc nor, nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng oc. Nduov wuov, mbuo gorngv deix taux naaic nduov wuov Easter naaic, nduov wuov mbuo mienh waac naaiv mbuo daaih gorngv benx mba'hnoi cuotv nyei ziangh hoc lorqc liuz. Mv baac naaiv norm hnoi naaic ih zanc naaiv mbuo gorngv benx, za'gengh ninh eix leiz se benx nduov wuov mba'hnoi cuotv, mv baac ninh mbuo dorh daaih longc benx Ziouv Yesu aengx nangh daaih nyei hnoi. Hnangv naaiv, naaiv norm hnoi zinh ndaangc bieqc hnyouv nor, ninh mbuo zinh ndaangc nyei ziangh hoc benx nduov wuov maiv sienx Tin-Hungh nyei janx, ninh mbuo daaih benx zaangc mienv nyei mienh lorqc. Zaangc mienv nyei janx ninh mbuo dorh daaih longc zoux ninh mbuo nyei jauv benx ninh mbuo nyei hnoi. Mv baac Giduc mienh ziang naaic bieqc daaih, yie haiz maaih dauh fin-saeng ninh porv mengh gorngv, zinh ndaangc naaic benx janx nyei zaangc mienv nyei hnoi, mv baac Giduc mienh ninh mbuo oix dorh naaiv Giduc mienh nyei jauv dorh daaih longc, cingx naaic bun nduov wuov, bun mienh jangx taux norm hnoi benx Giduc nyei hnoi, benx yietc zungv a'hneiv taux Yesu aengx nangh daaih nyei hnoi. Naaiv se bieqc hnyouv nor yiem Europe wuov bung ninh mbuo jiez gorn nyei naaic cuotv daaih oc. Ih zanc naaiv buangv lungh ndiev lorqc liuz, da'faanh yietv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi nor, mbuo buatc janx mingh wuov ndau nziaauc nyei dorngx, wuov ndau lomc hlen fai wuov ndau pork fai, ninh mbuo dorh njiec jaux camv nyei. Maaih deix ninh mbuo mbenc jienv ga'naaiv mingh nyanc, dorh njiec jaux mingh bun dorngx lorz dorngx bingx bingx jienv bun gu'nguaaz mingh zorqv, bun gu'nguaaz mingh lorz. Gu'nguaaz naaiv gengh se njien-youh gauh a'hneiv gauh mv fungc lorqc. Liuz yaac mv gorngv kungx gorngv gu'nguaaz lorqc, maaih deix domh mienh mingh caangv ga'henv orqc, caux jienv zoux. Naaiv ninh mbuo nyei jauv nor janx ninh mbuo gorngv taux naaic nduov wuov, jiex jaux se beiv taux nduov wuov siang-yungz, caux beiv taux mv zeiz siang-yungz lorqc, siang-yungz yaac zeiz, zoih yungz yaac zeiz nyei. Yaac beiv taux naaic benx nduov wuov, naaiv Meiv-Guoqv nyei waac ninh mbuo heuc spring wuov benx nyungc-nyungc cuotv ga'naaiv hnangv. Mbuo nqaai nyei ziangh hoc jiex mingh, duih mbiungc nyei ziangh hoc taux haaix nyungc yaac cuotv daaih nyiemz gau nzueic gau. Mbuo buatc mbuo nyei ga'naaiv-zuangx buatc lomc nyei mingh haaix nyungc yaac nzueic gau dongh deix ziangh hoc. Ninh mbuo dorh daaih naaic beiv taux gorngv o naaic, mbuo nyei maengc haih hnangv nor, nyiemz nyei, nzueic nyei, longx nyei, bun yaac haih duqv bun ganh duqv zoih yungz jiex, ganh siang-yungz jiex hnangv nor. Bun mbuo Giduc mienh nor, nduov wuov siqv naaic jiex jaux ninh mbuo dorh daaih zoux ziex nyungc setv nyei, maaih deix siqv, maaih deix yangh maeng, haaix nyungc yaac maaih. Mv baac lengc jeiv nyei Giduc mienh naaic nduov wuov, ninh mbuo funx daaih nduov wuov jiex jaux nyei jauv funx daaih gorngv benx njang, benx Ziouv Yesu nyei zouv gu'nyuoz naaic, Ziouv Yesu nyei sei mv yiem naaic mi'aqv, njang mi'aqv. Liuz, eix leiz gorngv bun mbuo gorngv Ziouv Yesu nangh daaih aqv. Eix leiz siqv se maaih eix leiz gorngv Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei nziaamv daaih nzaaux mbuo nyei zuiz dongh naaiv. Aengx da'nqaang mingh taux dongh wuov dauh toux fai ga'daaih naaic orqc. Naaic ninh mbuo yaac funx gorngv dongh wuov benx longx hnangv nduov wuov, Janx-Meigaa waac heuc luck fai Janx-Laauv waac, Janx-Taiv waac heuc โชคดี orqc. Nyungc-nyungc benx longx nyei jauv naaic, aengx caux bun hmuangv doic, aengx caux butv zoih nyei jauv yaac yiem naaic ga'daaih daaih. Yaac yietc norm jienv nyei dorngx ninh mbuo funx ga'daaih naaic benx, naaic i nyungc yaac maaih deix juangc jienv mingh nyei ninh mbuo gorngv taux benx dongh wuov saeng-yungz nyei jauv eix leiz se bun m'sieqv dorn haih maaih gu'nguaaz camv, weic zuqc mbuo dauh dauh mbuo buatc mienh nor, mbuo oix mbuo nyei hmuangv doic hiaangx jienv mingh nyei orqc. Hnangv naaiv ninh mbuo yaac sienx taux naaic deix jauv. Aeqv nor, mbuo buatc maaih taux bieqc taux mbuo nyei Ziouv Yesu se dongh naaiv aqv. Hnangv naaic, dongh naaiv duih baac mbiungc, hlorngx baac nyei ziangh hoc, duih mbiungc nyei ziangh hoc nor, buatc nyungc-nyungc ga'naaiv nyiemz daaih nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv, se gorngv benx Yesu nyei mienh naaic benx siang-maengc. Yiem wuov maengc nyungc-nyungc se benx siang nyei liuz aqv, mbuo nyei maengc nyiemz nyei yiem Ziouv Yesu wuov, longx nyei yiem Ziouv Yesu wuov. Ndongc wuov aengx dongh deix jauv naaic yietc zungv ninh se m'daaih mv buatc ninh mbuo za'gengh gorngv camv ndongc haaix, mbuo buatc gauh camv jiex nor mbuo daaih gorngv naaic. Mv baac yie mbuo hnangv Meiv Guoqv mienh nor, ninh mbuo ih zanc gauh zoux gauh camv jiex nor, taux naaic nor maiv lamh deix taux wuov leiz-baaix hnoi nyei ziangh hoc ninh mbuo yietc zungv dorh jienv hmuangv doic fu'jueiv mingh wuov, mingh wuov lomh hlen, mingh wuov porqv nyei dorngx, mbenc nyanc mbenc hopv, ziqv orv nyanc lo haaix. Liuz aeqv, ninh mbuo zoux deix leiz-baaix, zoux, ninh mbuo baaux nzung, baaux Yesu nangh daaih nyei nzung, aengx zunh liuz doz, aengx porv mengh Ziouv Yesu nangh daaih nyei jauv bun mienh muoz-doic, bun jiu-baang doic muangx liuz aeqv, ninh mbuo maaih deix dorh jaux mingh bingx jienv aeqv, wuov nzunc hnoi aeqv, dorh jienv fu'jueiv, maaih deix se gu'nguaaz faix nyei, ninh mbuo ganh mv haih zorqv yietc norm yietc norm, mv baac ninh mbuo mv haih zoux nor, maaih deix ninh mbuo domh mienh tengx jienv ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo, jai gorngv domh mienh tiux ga'siepv ninh mbuo orqc, ninh mbuo tengx jienv, tengx jienv ndaan mingh zorqv bun ninh mbuo nyei gu'nguaaz faix nyei wuov deix hnangv nor. Naaiv se tov meih mbuo yietc dauh jaa deix maah, yie ganh gorngv nor gorngv cou-cou nyei haaix nor hnangv lorqc. Singx Lingh. Maaih leiz nyei, gorngv daaih gengh hnangv naaic nor oc. Mbuo naaiv hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, gengh zien maaih eix leiz, maaih yietv maaih nyeic oix zuqc zoux fai oix zuqc maaih fai, naaiv se mv zeiz longc jienv nyei oc. Naaiv se mv zeiz benx longc jienv dongh yiem Easter fai Yesu paan nangc nyei qangx, Yesu paan nangc nyei ziangh hoc dongh mbuo oix zuqc maaih, mv maaih mv duqv fai? Yie zungv zoux jiex. Yie zungv zoux jiex, jaux yaac fai, tox yaac fai, yie daaih mv zoux jiex weic zuqc naaiv se mbuo zoux fai, hnangv jangx zoux a'njaaux jiuv a'njaaux liuz, maaih deix ziangh hoc zoux bun mbuo hnamv taux deix baav hnangv. Naaiv se mv zeiz gauh longc jienv jiex oc. Mv baac gauh longc jienv jiex hnamv daaih benx dongh hnangv jangx zoux fin-saeng gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei naaiv dauh Ziouv naaiv, ninh yiem gorn, yiem naaiv norm hlaax yiem gorn mbuo duqv hoqc hiuv taux gorngv Yesu dongh ninh zuqc laengz diev, mun diev, nyaiv diev, kouv diev, daic. Naaiv ninh diev weic mbuo, gengh zien ninh mv dorngc mv baac ninh diev weic mbuo liuz aeqv, diev taux daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Yietc diuh nqimv baqv mbuo zungv mun haic oc, yietc diuh sim baqv deix aav mbuo zungv mun haic. Mv baac naaiv ninh laengz bun janx baeng zorqv hlieqv ding, hnamv daaih mv zeiz faix oc, domh hlieqv ding daaih ding ninh oc. Ndongc haaix mun duqv ndongc haaix mun zungv mbuo haih gorngv aqv. Mbuo weic zuqc mbuo mv duqv zuqc ding jiex. Hnangv naaic nor, mv deix yietc zungv naaiv Tin-Hungh baeqc baeqc zoux bun meih caux yie, dongh mbuo benx zuiz-mienh, mbuo benx mienh waaic mienh, dongh mbuo oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo oix zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo mv haih duqv maaih leiz faaux tin-dorngh aqv. Mv baac Ziouv Yesu laengz, ninh oix zuqc hnangv naaiv zoux, ninh oix zuqc hnangv naaiv siev, ninh oix zuqc hnangv naaiv daic liuz, ninh nangh hingh jiex, ninh hingh jiex daic nyei qaqv se nangh daaih ziangh jienv. Naaiv se weic njoux duqv mbuo, tengx duqv mbuo oc. Hnangv naaic nor, mv nzuonx longc jienv jiex, meih caux yie oix zuqc hnamv gaax yiem hnyangx-hnyangx, yiem Easter, mbuo oix zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en. Liuz aeqv, jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Ziouv Yesu dongh ninh hnamv haic mbuo, ninh hnangv naaiv zoux weic mbuo liuz, mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc weic ninh? Zoux haaix nyungc weic ninh? Naaiv hnamv daaih benx gauh longc jienv jiex, bun mbuo mienh muoz hnamv taux, bun mbuo mienh muoz hnamv taux dorh daaih longc yiem mbuo maengc hnangv fin-saeng gorngv nor, lengc jeiv nyei, fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh fai zoux Tin-Hungh gong fai gorngv mbuo mv oix fongc horc, mv oix mingh zoux haeng douh daux gaux weic ninh mbuo fai mv oix daux gaux fongc horc nyaanh dengv ninh mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong fai, maaih ziex nyungc nyei jauv dongh mbuo oix zuqc zoux, horpc zuqc zoux nyei, se hnangv naaiv nor ga'kaeqv. Laaix laengz zingh cingx jaang, yie caux meih gorngv waac meih muangx haiz nyei, mbuo muangx haiz mv baac mienh muoz ga'nyiec muangx mv haiz ninh mbuo ziouc daaih gorngv daaih, laengz zingh oc, laengz zingh camv dongh ndo wuov mbuo mbuox daaih jeng yie haiz hopv haic nor yie zanc-zanc guon nyei ndo wuov microphone. Liuz nor jeng la'kuqv mv koi, jeng la'kuqv mv koi, tov zuiz camv. Nor cingx jaang yie gorngv nor se gorngv taux deix ndo wuov jai jaux, jai jaux, hnangv gorngv jai naaic ndauc jaux da'yietv ndauc daaih jaux naaic zungv gaengh maaih maengc, maaih maengc nyei mv baac yiem gu'nyuoz nyei oc, mv gaengh zunx benx dorn. Jaux naaic gorngv yungz i nzunc se daaih benx yietc norm jai. Hnangv gorngv yungz daaih naaic benx jai jaux hnangv naaic nor, gorngv maaih maengc nyei mv baac ninh yiem gu'nyuoz ninh mv gaengh zunx, mv gaengh haih maengc, nangh nyei maengc nyungc. Nor se gorngv benx ndonc fai huv mingh zueiz mingh nor, za'naaic zueiz mi'aqv, benx jiex jauv ndonc, mv heuc jiex jauv ndonc fai? Jiex jauv ndonc, jiex jauv ndonc zueiz mingh oc. Se gorngv dongh ndo wuov za'gengh haih zunx dorn cuotv daaih nor maaih maengc. Naaiv se hnangv gorngv beiv taux zueiz yungz daaih fai nor oc. Fin-saeng gorngv zueiz yungz daaih. Zinh ndaangc domh mienh heuc ninh gorngv nor, wuov jiex jauv ndonc aqv, ga'kaeqv benx wuov ong-ndonc nor, la'kuqv, la'kuqv mv koi maiv. Yie ni benx jiex jauv ndonc loh, la'kuqv mv koi maiv. Ong-ndonc, jiex jauv ndonc, ong-ndonc, ong-ndonc, zeiz naaic. Jangx gorngv liuz, mv duqv koi maiv mienh muoz, mv duqv haiz nor, mv baac mienh fiev daaih camv nyei se laengz zingh lorqc. Hnangv naaic naaic, se gorngv yie hnamv daaih yie oix zuqc guon maaih camv deix mv bei, mienh muoz mv haiz nor, ninh mbuo ziouc daaih fiev daaih. Se gorngv ninh mbuo haiz ninh mbuo mv fiev daaih nyei aqv. Zeiz nyei, mienh muoz gengh benx yietc nyungc dongh mbuo benx yietc norm dongh benx hnamv, benx dorh daaih hnamv daaih longx nyei oc. Dongh hnangv jangx gorngv nor, dorh daaih hnamv gorngv zien nyei oc, mbuo nyei maengc se hnangv taux nyungc zeiv dorh daaih oc jaux, ninh ndauc jai ndauc daaih, ndauc daaih liuz oix zuqc aengx buoc, buoc daaih liuz oix cingx daaih haih zunx, zunx cingx daaih haih benx jai, haih maaih maengc. Mbuo nyei maengc mv baac fih hnangv nyei dongh mbuo cuotv, mbuo yungz daaih oc, ga'kaeqv gorngv mbuo yungz daaih yiem maa ga'sie yungz cuotv daaih fih hnangv nyei. Naaiv mbuo mv gaengh maaih yietc liuz nyei maengc, maaih naaiv baamh gen nyei maengc, sin zaangc nyei maengc hnangv. Mv baac mv gaengh maaih lingh wuonh nyei maengc, yietc liuz nyei maengc. Mbuo oix zuqc aengx zoix yungz jiex yiem Singx Lingh, yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor gengh maaih eix leiz longx haic ga'kaeqv. Gengh guai hoz ninh aac. Hopv haic, mv guai hopv haic, deix ziouc hnoi. Aengx gorngv taux cingx jangx taux njien sieqv dorn gorngv deix, ninh gorngv deix wuov, wuov norm toux naaic, weic haaix diuc maaih norm toux? Cingx jangx fin-saeng gorngv taux naaic mv baac beiv hnangv m'sieqv dorn yungz fai zueiz yungz daaih fai jauv oc, ga'daaih naaic. Njien sieqv dorn gorngv, o, mv zeiz oc, ninh gorngv deix wuov, dongh Yesu paan nangh yie wuov, deix wuov, wuov norm deix wuov, la'bieiv-kuotv wuov naaic, wuov norm ziangh hoc naaic maaih dauh toux yie naaic, ninh gorngv. Yesu paan nangh nyei ziangh hoc, ninh gorngv duqv fu'jueiv hnangv lorqc naaic. Zien-zien naaiv jaux caux toux naaic mv maaih yiem wuov Ging-Sou oc, mv maaih yiem wuov Ging-Sou naaic. Hnangv gorngv deix wuov Meiv Guoqv nyei mienh fai Janx fai nduov maaih eix leiz longx nyei, kuv muangx nyei oc. Se gorngv za'gengh gorngv nduov maaih eix leiz daaih hnangv gorngv njaaux zuqc mbuo nyei maengc nyei, njaaux mbuo gorngv hnangv nor, bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei eix leiz za'gengh longx nyei. Hnangv fin-saeng gorngv nor, maaih mbiungc njiec daaih biangh cuotv la'haaix, miev cuotv, maaih maengc cuotv nyei jauv la'haaix, ninh mbuo bung mv baac mv deix nor maaih eix leiz longx. Nor deix eix leiz nor njaaux zuqc mbuo hnangv lorqc, zien-zien nor maiv yaac wuov Ging-Sou oc. Naaiv se mbuo la'guaih dorh daaih hnamv deix jaax deix baav lorqc, weic zuqc ziex dauh oc mienh muoz hnangv gorngv, ei, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei fai maaih naaiv deix ga'naaiv maaih deix hnyouv yietc nyeic fai oc, nzunc baav mbuo mv hiuv duqv, mbuo hnamv gorngv, o, Yesu, Yesu pa'nangh nyei zipv nor mbuo zuqc maaih naaiv deix, zuqc mbenc naaiv deix, zuqc dorh naaiv deix jaux mingh fingx jienv wuov zouv, naaic se benx hnangv jangx gorngv ninh mbuo heuc nyei กิจกรรม oc, benx กิจกรรม bun fu'jueiv duqv ziuv nyei a'njaaux hnangv naaic nor oc. Se naaiv hnamv daaih benx hnangv naaic nor, benx กิจกรรม nyei jauv oc, mbuo fu'jueiv hnangv nor se mv longc jienv oc, zoux yaac duqv, mv zoux yaac duqv oc, m'deix jauv oc. Se gorngv mbuo hnamv maaih se jiu tong bun mbuo. Hnangv nor fin-saeng aac, yiem naaiv hnangv jiex gorngv nor, yiem ih muonz benx nqa'haav laai muonz dongh mbuo benx nzutv zunv nyei muonz oc. Liuz mangc gaax i dauh fin-saeng oc, gu'liemh fin-saeng, zanc-zoih fin-saeng aengx maaih deix hnyouv fai dongh mbuo lengc jeiv nyei oix hnamv taux yiem mv norm hlaax nyei dongh jiez gorn oc, mbuo duqv hnangv jiex mbuo gorngv nor, jiez gorn mbuo duqv gorngv taux oc. Liuz gauh camv jiex nor hnamv daaih mbuo hnamv taux gorngv, o, Yesu oc, siouc kouv, ndongc haaix kouv weic mbuo, liuz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic Tin-Hungh fai zoux weic ninh fai, fai laengz mingh jeiv mbuo hnamv taux gorngv Yesu ninh nangh daaih ziangh jienv oc, liuz mbuo horpc zuqc zoux hnyungv oc, zoux hnyungv weic ninh fai mangc gaax i dauh fin-saeng aengx maaih deix hnyungv aengx oix jaa fai nzutv zunv deix weic mbuo nyei naaiv norm hlaax nyei hoc dauh oc. Mangc gaax zanc-zoih fin-saeng aengx maaih deix hnyungv tipv deix jaa deix fai oc. Yie nduov oix tipv joux dongh jangx mbuo gorngv lorz buatc daaih wuov deix fu'jueiv mingh lorz jiex jaux la'haaix wuov se ziangh beiv taux, yie buatc Ging-Sou gorngv taux wuov, wuov dauh dorn-faix deix laaih mingh, dorn-faix biaux ninh die mingh nqa'haav, ninh nzuonx daaih lorz ninh die, ninh die gorngv, daic mingh nangh daaih, lorz buatc daaih, liuz heuc nduov ninh nyei muoz-doic laaix taux jienv ninh a'hneiv wuov. Jangx taux norm, nduov, jangx-daauh, tengx mbuo jangx taux gorngv mbuo Yesu mienh nyei maengc hnangv dauh dorn-faix, mbuo deix laaih yaac zeiz, nduov, mv buatc mingh oc, nqa'haav aengx da'nqaang daaih lorz ninh die. Mbuo mbuo yietc zungv gorngv Yesu, mbuo Tin-Hungh zuqv jienv mbuo nyei. Mbuo ih zanc mbuo mv sienx Yesu se deix laaih mi'aqv. Daaih mbuo lorz buatc daaih, njaaux mbuo fu'jueiv ndaauv jienv mingh se oix zuqc lorz buatc, oix zuqc hoqc hiuv gorngv lorz buatc, lorz lungh ndiev mienh, hnangv Yesu mbuox Bide mingh lorz mbiauz. Mbuo yietc zungv mbuo yaac mbuox mbuo fu'jueiv gorngv, mbuo yaac zuqc lorz mienh hnangv lorz jaux. Yesu mbuox Bide gorngv lorz mienh hnangv lorz mbiauz. Mbuo yaac njaaux mbuo fu'jueiv lorz mienh daaih sienx Tin-Hungh, hnangv mbuo lorz jaux nor, lorz buatc daaih. Yiem Lugaa Sou wuov gorngv taux lorz buatc oc. Jiex mingh nor yie hnamv taux gorngv mbuo norm wuov benx longx haic nyei wuov nyungc zeiv fai hoc-dauh bun mbuo Yesu mienh. Se mv zeiz gorngv mbuo haiz liuz aqv, haiz naaic benx longx haic aqv, mbuo zinh naaic benx gouv daaih gorngv naaic longx haic nyei gouv hnangv naaic, mbuo yaac oix zuqc zoux nyungc baav cuotv daaih gorngv gengh longx haic. Za'gengh yiem yietc hnyangx yietc norm nduov Yesu ba'nangh nyei zipv naaic mbuo oix hnangv yie loc gorngv nor, mbuo mv zeiz yietc nzunc mbuo baamh mienh mbuo daaih, mbuo nyei die mbuo nyei om daaih zoux guenx mv benx. Aeqv, taux mbuo zeiv-fun naaic mbuo yietc norm Yesu ba'nangh zipv naaic mbuo haiz zoux haaix nyungc bun mbuo, mbuo nyei Tin-Hungh, bun mbuo Yesu. Yesu ninh daic, ninh siouc kouv, ninh zuqc jaiv lui-houx, zuqc mienh saac yaiv, tuiv wuom-nzuih, mborqv, zoux naaic weic mbuo nor, mbuo yietc zungv sienx nyei mienh mbuo hnamv gaax mbuo oix zuqc yietc norm Easter naaic mbuo hoqc yietc nyungc. Mbuo mv duqv nzoih mv baac mbuo hoqc yietc nyungc. daaih tengx mbuo nyei ziangh seix nyei maengc nyei aqv, bun mbuo zoux longx bun gorx-youz fai zoux Yesu zuqc diev haaix nyungc zuqc sueih mienh mborqv. Ging-Sou duqv mbuox mbuo gorngv ndau wuov Yesu diev mbuo, bun mbuo oc, Yesu daic nzunc dorngx yietc liuz, dorngx nyungc-nyungc aqv. Liuz mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc bun mbuo nyei gorx-youz fai mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei lungh ndiev mienh, gorx-gorx youz-youz, mienh muoz la'haaix zoux nyungc longx nyei jauv bun mbuo nyei gorx-youz fai duqv buatc, bun mbuo Yesu haih hnangv mbuo gorngv aqv, Baulo gorngv oc, mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc zungv mv zic duqv taux nqa'haav laai duqv zipv nyei zingh nyeic. Mbuo zuqc zoux nyungc baav div duqv gorngv Yesu daic weic haaix mbuo se maaih nyungc longx nyei bun mbuo. Yie hnamv taux gorngv dongh dorh-jang mbuo gorngv jiex daaih gorngv mbuo zuqc benx nzauv, zuqc maaih mueix taux lungh ndiev mienh, taux mbuo nyei biauv-hlen mienh fai maaih deix mbuo nyei biauv-hlen mienh nitv jienv mbuo zungv mv mbuox jiex ninh mbuo Yesu jauv. Mbuo zungv mv mbuox bieqc mienh gorngv mbuo benx Yesu mienh. Yie ih hnoi mingh mbuo haih zoux nyungc baav haih mingh mbuox mbuo biauv-hlen mienh gorngv yie mbuo Yesu mienh aqv, mv baac longx nyei nyei. Yie gorngv naaiv leiz se bun mbuo jangx taux gorngv Yesu daic weic mbuo nor, mbuo baaux diuh nzung nor, ninh gorngv taux mbuo zoux haaix nyungc bun Yesu oc. Mbuo hnamv taux nyungc baav, mv hiuv duqv haaix dauh haaix nor hnamv lorqc, mv baac nyungc baav maaih nyungc mbuo zuqc zoux weic Yesu nyei. Mbuo oix daux gaux weic zunh doz mienh fai? Oix daux gaux weic naaiv zanc naaiv cuotv dienx taaih jauv fai? Oix ndorm hmuangx gauh jienh daux gaux, mv zeiz gorngv buo nzunc hnangv. Maaih deix mienh gorngv ndongc haaix lueic yaac zuqc buo nzunc daux gaux nor yietc hnoi naaic. Mv baac yie hnamv daaih se mv zeiz. Maaih deix ninh gorngv lungh ndorm jiez sin daaih mv oix daux gaux nor heuc zorqv heh an jienv coux-ndiev. Zorqv heh an jienv coux-ndiev mingh lomh heh nor bangc naaic daux gaux nor ninh gorngv. Yietc hnoi naaic lungh ndorm jiez sin mv oix daux gaux nor zorqv heh an jienv coux-ndiev. Lungh ndorm jiez sin naaiv mingh lomh heh nor daaih daux gaux yiem naaic mi'aqv. Hnangv nor zoux douc guenx mi'aqv. Hnyangx guenx deix, hnyangx guenx deix. Daux gaux fai fongc horc nyei jauv fai mbuo zuqc zoux nyungc nyei. Yesu heuc mbuo zoux naaic, mbuo zuqc zoux nyungc nyei. Yietc norm Easter naaic Yesu zoux mv deix bun mbuo, Yesu zoux yietc nyungc aqv. Dorngx mbuo ih zanc haaix dauh daaih sienx naaic hingh mi'aqv naaic, mbuo zuqc haih zoux nyungc baav, baaux nzung fai zoux hnyouv suonc. Gorngv mbuo naaiv houc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, zanc-zanc fin-saeng oc, duqv dorh mbuo hnamv taux gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc oc, weic Yesu, dongh Yesu zoux weic mbuo, liuz mbuo oix zoux haaix nyungc weic mienh. Liuz aqv, lengc jeiv nyei ga'naaiv yie hnamv taux oc, Yesu diev, Yesu diev weic meih caux yie gengh camv haic. Oc, Yesu diev weic meih caux yie gengh camv haic. Hnangv naaic nor, mbuo oix diev nyungc weic Yesu. Oc, mbuo oix diev nyungc weic Yesu. Wuov maaih nzunc nor yiem, maaih nzunc nor naaic Yauz fin-saeng oc, naaic Yauz fin-saeng dorh jienv Taiv deic nyei mienh hietc dauh mv bei mingh Singapore, maaih jienv Meih Seng dorh, maaih jienv wuov Ong Cing, mv zeiz Ong Cing, Ong Hin, Ni Korng Laan wuov oc, nzuonx seix nyei aqv. Liuz aengx caux jienv ziex dauh nyei, hnangv nor ninh mbuo taux mingh, taux Singapore mingh. Liuz aeqv, wuov dorh Meih Seng caux jienv oc, maaih jienv Kaeqv Seng gorx. Liuz gorngv, Naaic Yauz aah, meih guoqv ndongc naaic kuh yiem, meih daaih Taiv deic zoux haaix nyungc oc? Daaih mienh nyei laangz zoux haaix nyungc oc? Ndongc naaiv kouv oc. Naaiv se weic haaix nyungc? Naaiv se weic ninh mbuo buatc Tin-Hungh, Yesu diev weic ninh, liuz ninh aengx daaih taux mbuo mienh nyei dorngx, faaux da'kuaanv ga'kaaih aqv, dongh wuov zanc ninh jangx daaih yiem da'kuaanv laangz naaic, duih mbiungc ziangh hoc maiv jauv-maengx oc. Jauv-siqv, duih mbiungc ziangh hoc naaic zuqc yangh jauv faaux yangh jauv njiec, ninh oix zuqc hngaqv biaav daaih caengx jienv oc, mbiaac jienv yangh jauv, tutv ga'heh caaiv jienv la'bieiv mingh, taux yangh 5 kilo jauv, yangh faaux yangh njiec. Liuz Singapore naaic kuh yiem gorx oc, mingh a'ndau geh cie รถไฟฟ้า oc, mei taux ndau biauv ndaangc daaih oc, hnangv naaic nor kuh yiem gorngv. Mv baac hnangv nor, naaiv gorngv se gorngv nyungc se gorngv mbuo diev haaix nyungc weic Yesu nyei, dongh Yesu diev weic mbuo camv gorx. Liuz meih caux yie diev haaix nyungc weic Yesu? Nzunc baav mbuo diev kouv, mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh weic zoux haeng douh fai mingh cuotv mingh zunh kuv fienx bun mienh fai? Fai mbuo diev jienv mv hnangv mienh camv fai? Weic zuqc ih jaax hnoi lungh ndiev mienh camv, gauh camv zoux nyungc lorz nyaanh hnangv, lorz nyaanh lorz mengh dauh, lorz mengh hoc, lorz nyaanh lorz nyaanh, lorz biauv hlo nyei, cie hlo nyei, cie nzueic nyei, lorz naaiv deix hnangv. Mv baac gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv fai Tin-Hungh nyei gong fai diev weic Tin-Hungh nor, maiv nangc diev, maiv nangc hnamv taux mv deix jauv. Hnangv nor mienh muoz, Yesu ninh daaih taux baamh gen, yietc nyungc dongh ninh hnamv taux se ninh hnangv nor weic mbuo, siouc kouv weic mbuo, hnangv nor hnamv taux weic mbuo, weic mbuo, diev weic meih caux yie. Hnangv nor mbuo diev haaix nyungc weic Yesu, zoux haaix nyungc weic Yesu. Naaiv se benx yietc norm waac naaic oc, bun mbuo hnamv taux yiem naaiv dongh Yesu hnamv haic mbuo. Hnangv naaic nor, liuz hnangv nor wuov, guv liemh fin-saeng ni, maaih deix nyungc aengx jaa deix fai oc? Ndau wuov taux liemh fin-saeng laah, meih gorngv taux ndau wuov naaic yaac fin-saeng ndau haiz buatc ninh hnangv yietc norm jiex-nyeiz nor, daaih ndau mbuo mienh deix Taiv laangz faaux mbuo mienh laangz, daaih naaiv Taiv deic faaux mienh laangz mingh buoqc deix jaux ni, buoqc norm Easter jaux, buoqc ziex norm jaux zunx daaih zungv benx jai. Ih zanc naaiv zungv maaih yiem jiu-baang naaiv ninh nzuonx mi'aqv. Buatc ninh hnangv gorngv ninh mv duqv haaix nyungc lorqc, buatc ninh mv duqv haaix nyungc la'haaix. Naaiv ninh buatc mienh sienx Ziouv nor, ninh za'gengh maaih ninh baengh orn, ninh za'gengh maaih njien-youh. Naaiv se Yesu, maaih Yesu nyei mienh, yiem hnyouv nyei mienh se hnangv naaiv nor. Diev kouv weic Yesu, weic zuqc Yesu diev kouv weic ninh bieqc hnyouv taux naaiv. Meih naaic joux naaiv yie buatc aengx gorngv taux naaiv yaac ndau wuov dorh nyei maengc naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh lorqc, benx norm nyungc zeiv longx haic bun mbuo. Buoqc jaux zunx loh, zunx ziex norm jaux daaih loh, yiem jienv. Hnangv nor, mangc gaax hnangv nor, kuv liemh fin-saeng maaih hnyouv tipv deix nqa'haav laai maah? Yie maaih camv nyei oc. Maaih ziex jaux, fin-saeng maaih dorh jienv ziex jaux daaih cunv mbuo mangc fai mv maaih haah? Mv maaih. Gorngv taux naaiv yaac fin-saeng naaiv yie mv baac gorngv dien maaih laengz zingh gaax ninh mv fungc laengz zingh gaax Tin-Hungh weic naaiv yaac, yie yaac mv za'gengh naaic ninh mbuo duqv benx dorc, benx muoc, benx mv baac ndau wuov laengz zingh gau, buatc ninh, yie jangx taux yie buatc ninh da'yietv nzunc yiem 1996 mbei. Liuz yie ninh naaic hiuv duqv daaih, daauh dangh naaiv mv hiuv duqv gorngv ninh zoux haaix dauh, mv baac nqa'haav hiuv duqv gorngv, o, ninh siev ninh nyei maengc daaih weic mbuo mienh, tengx mbuo mienh hiuv duqv Tin-Hungh, ceix mbuo mienh nyei sienx Ziouv Yesu nyei jauv maaih sienx fim maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, gengh laengz zingh gaax Tin-Hungh. Jangx daaih gorngv buoqc jaux nor, naaiv Wuonh Ceng fin-saeng meih benx yietc norm dongh naaiv yaac dorc buoqc, maaih buonc buoqc hlo daaih orqc. Bun norm jaa-gorx daaih nqa'haav henv gorn ni. Yaac hnangv gorngv wuov, laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv yaac fin-saeng, yaac laengz zingh fin-saeng, wuonh saeng fih hnangv nyei. O, yie aengx gorngv diqv dienv da'nqaang taux jaux wuov, yie naaiv jang fin-saeng mbuo gorngv wuov nor, naaic jiex nzaaux jaux nyei jauv se maiv zeiz za'gengh jienv. Mv baac liuz aqv, ih zanc aeqv, mienh yiem haaix norm dorngx ninh mbuo yaac lorz jauv zoux nyungc lengc jeiv nyei daaih weic nuqv taux fu'jueiv hiuv duqv taux Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv nor. Za'gengh jaux naaiv maiv jienv, mv baac dongh mbuo njaaux naaiv mbuo naaic jienv haic. Weic zuqc gu'nguaaz nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo jangx duqv haaix nyungc ninh mbuo yaac jangx duqv longx nyei. Mbuo zoux haaix nyungc longx fai zoux haaix nyungc waaic fai lengc jeiv nyei maaih fangx caux jienv mbuo njaaux jienv ninh mbuo mingh nor, ninh mbuo jangx duqv longx haic mv la'kuqv hnangv naaiv. Ndongc haaix cin-maanc mv dungx la'kuqv mbuo. Dorh ninh mbuo mingh nzaaux jaux zoux haaix nyungc yaac baac oix zuqc da'yietv jangx jienv njaaux ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se maaih eix leiz bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv benx jienv nyei dorngx orqc. Liuz yie tov gorngv dien Ging-Sou laac, yie mbuo mv doqc ndaauv deix nyei mv baac oix gorngv taux ndau wuov benx Ziouv Yesu daic nangh daaih aqv, mbuo gorngv duqv camv nzunc aqv. Liuz Ziouv Yesu aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mv nyungc aeqv, mbuo nyei buonc aeqv, mbuo yiem naaiv mbuo zuov jienv mbuo oix zoux haaix nyungc. Nor yie oix gorngv taux wuov deix buo dauh bou wuov, naaiv se yiem Matv^taai 25 zaang 14 taux 30 yiemc. Mv baac ndaauv deix nyei, mv doqc Ging-Sou liuz yie gorngv taux ninh eix leiz wuov deix mbuo jangx duqv nyei oc. Maaih buo dauh bou. Naaiv deix, naaiv douc Ging-Sou gorngv taux maaih dauh ziouv nor, ninh oix mingh cuotv deic-bung mingh go nyei dorngx aqv. Liuz ninh zorqv ninh nyei zinh nyaanh daaih bun naaiv deix buo dauh bou tengx ninh goux. Da'yietv dauh ninh bun 5 waanc, da'nyeic dauh bun 2 waanc, da'faam dauh bun 1 waanc. Liuz dongh wuov duqv 5 waanc caux 2 waanc wuov dauh aqv, yietv duqv daaih hnangv ninh nyei, ninh mbuo nyei ziouv cuotv jauv mi'aqv. Ninh mbuo ziouc mingh zoux saeng-eix. Duqv 5 waanc wuov dauh aengx zornc duqv 5 waanc, duqv 2 waanc wuov dauh aengx zornc duqv 2 waanc. Liuz aeqv, nduov wuov, mv baac dongh duqv 1 waanc wuov dauh aeqv, ninh mv zoux haaix nyungc. Ninh za'naaic daaih mingh biopv jienv wuov ndau-ndiev, kaux bangc nduov wuov nyaanh naaic, mbe-loc mv nyanc hnangv, nyanc naaiv zungv mv duqv daaih nzuonx daaih bun ninh nyei ziouv aqv. Mv baac ninh daaih mingh biopv jienv naaic, yietv nzuonx daaih ninh mbuo yietc zungv dorh nzuonx bun ninh nyei ziouv. Ninh nyei ziouv da'nqaang daaih zaah ninh mbuo nyei ziepc daan nor, dongh wuov 5 waanc wuov dauh gorngv, Ziouv aah, mangc ga'naaiv, yie aengx mingh daaih mingh zoux seix aengx duqv 5 waanc daaih fungx nzuonx bun ninh nyei ziouv. Ninh ziouv gorngv, ninh ziouv hnangv nor gorngv bun wuov 5 waanc wuov dauh caux 2 waanc wuov dauh, ninh gorngv, Longx aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv, meih goux duqv longx, meih goux duqv ndongc naaiv longx. Yie oix bun meih goux camv nyei. Gunv bieqc daaih caux yie njien-youh aqv. Naaiv dongh wuov deix i dauh ziepc zuoqv nyei bou duqv mbuo nyei ziouv bun nyaanh daaih liuz, ninh nduov wuov ninh mbuo mv zeiz daaih mingh la'guaih guangc jienv ndau, mv baac za'gengh longc hnyouv nyei mingh zoux saeng-eix aengx duqv leiz daaih bun ninh nyei ziouv duqv yietc buonc yietc buonc orqc. Hnangv naaiv ninh mbuo duqv waac longx haic bun ninh mbuo. Yiem naaic mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaic mingh deix i dauh bou naaic za'gengh duqv kuh yiem, duqv njien-youh aqv. Da'faanh se gorngv yiem baamh gen nyei ziangh hoc nor, da'faanh ninh mbuo nyei ziouv ziangh jienv nyei ziangh hoc, da'faanh ninh deix i dauh bou ninh mbuo ganh maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv oix duqv njien-youh kuh yiem nyei mingh. Mv baac naaiv ninh nuqv taux tin-dorngh nyei orqc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo oix zoux nyungc-nyungc dongh mbuo haih nyei, jorm hnyouv nyei zoux, weic bun taux ziangh hoc mbuo duqv caux mbuo nyei Ziouv dongh yiem, dongh kuh yiem nyei dorngx. Mv baac dongh wuov waaic nyei wuov dauh bou, wuov dauh bou nor, ninh gorngv taux dongh duqv 1 waanc wuov dauh bou ninh hnangv nor gorngv. Ninh mv daan gorngv ninh mv haih zoux saeng-eix, ninh aengx lorz waaic nyei jauv, waaic nyei waac daaih pienx bun ninh nyei ziouv. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih maiv sie haaix dauh. Meih maiv ndortv qaqv zuangx nyei dorngx, meih yaac duqv gaatv. Dongh meih maiv haaz nyim nyei dorngx, meih yaac duqv siou. Naaiv funx daaih, naaiv za'gengh waaic haic nyei jauv, waaic haic nyei waac nyei. Se gorngv haaix dauh dorh naaiv deix waac daaih pienx mbuo nor, benx dongh wuov ciouv haic, orqv haic, doqc haic nyei mienh, maiv maaih en-zingh, maiv maaih hnyouv longx, maiv maaih hnyouv korv-lienh nyei mienh, aengx zoux nyungc maanc leiz, mbuo mv duqv nduov wuov zuangx nyei, mbuo mv duqv dongh naaic mingh gaatv, mv duqv haaz nyei mingh siou, dongh naaic za'gengh benx orqv nyei waac nyei. Naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei nqa'haav laai nyei waac ninh gorngv, dongh naaic dauh waaic nyei mienh naaic, maiv ziepc zuoqv nyei bou dauh aeqv, zuqc kouv aqv. Ninh, dongh ninh maaih nyei, ninh maaih nduqc diuh mv baac zorqv mingh bun camv wuov dauh. Aeqv, ninh ganh aeqv, ninh nqa'haav, mbuo doqc ganh nqa'haav laai nyei wuov deix waac oc, ninh gorngv, Zorqv naaiv dauh maiv lamh longc nyei bou zoi guangc ga'nyiec hmuangx nyei dorngx, hmuangx nyei dorngx mingh. Ninh oix zuqc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Naaiv dongh wuov dauh maiv benx nyei bou, maiv ziepc zuoqv nyei bou, waaic nyei bou, ninh oix zuqc buangh deix jauv. Mbuo jangx jienv oc. Wuov deix i dauh ziepc zuoqv nyei bou ninh mbuo duqv njien-youh orn-lorqc nyei caux ninh nyei ziouv yiem mi'aqv. Mv baac dongh naaiv dauh waaic nyei bou, ninh oix zuqc diev kouv yiem dongh wuov hmuangx nyei dorngx, oix zuqc ngaatc jienv nyaac diev nyiemv jienv yiem. Naaiv za'gengh maaih lamh kaux dorngx orqc. Se gorngv mbuo hnamv deix jauv mangc nor, mbuo haiz hnangv gaax mv bieqc bouc mbuo nyei hoc dauh naaiv, mv baac mbuo aengx hnamv longx naaiv ninh se bieqc nyei orqc. Naaiv diuh jauv-louc naaiv mbuo hungh hec nyei daaih beiv taux gorngv o, dongh wuov dauh Ziouv se benx Ziouv Yesu aqv. Wuov dauh Ziouv zorqv ninh oix cuotv jauv nyei ziangh hoc mingh go nyei dorngx, ninh zorqv ninh nyei nyaanh daaih bun ninh nyei bou mbuo zoux siou tengx ninh goux, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei goux. Naaiv mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv taux maaih eix leiz, mbuo haih daaih beiv taux eix leiz gorngv Ziouv Yesu ninh daic nangh daaih aqv. Mv nzunc hnoi ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Ninh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, dongh ninh paaiv domh gong bun mbuo wuov, ninh nduov paaiv ziangx ninh bun mbuo jienv mingh mi'aqv. Naaiv se da'hnangv gaax Ziouv Yesu bun nduov biaa waanc i waanc zinh wuov nor, yietc waanc zinh wuov nor bun jienv mbuo. Ninh mingh mi'aqv, mbuo ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv, benx kuv bou fai benx waaic nyei bou, se yiem mbuo ganh, yiem mbuo ganh dingc, yiem mbuo ganh zoux aqv. Hnangv naaiv, nduov mbuo mangc gaax maah, wuov deix i dauh longx nyei bou nor, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo zoux duqv longx haic aqv. Hnangv naaiv mbuo ni, mbuo ni oix zuqc zoux haaix nyungc? Yie caux meih ni, mbuo ziang naaic yiem maah fai? Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc fai? Mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo horpc zuqc zoux nyei lorqc. Naaiv gorngv deix taux maaih camv nyei, mbuo gorngv mv nzengc, mv baac mbuo gorngv deix dongh wuov hungh hec jangx nyei nor se mbuo horpc zuqc zoux hnyouv zingx nyei mienh hnangv wuov deix i dauh kuv bou nor, oix zuqc ziepc zuoqv nyei benx Yesu nyei mienh. Oix zuqc jorm hnyouv doqc mbuo nyei Ging-Sou, jorm hnyouv daux gaux, jorm hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Oix zuqc jorm hnyouv ei Ziouv Yesu nyei hnyouv zoux nyei mienh, jorm hnyouv lorz Tin-Hungh nyei mienh. Oix zuqc zoux dongh wuov jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Oix zuqc jorm hnyouv zunh kuv fienx nyei mienh. Oix zuqc nduov jorm hnyouv kuinx mienh, zorc mienh nyei mienh. Mv zeiz daanh, mv zeiz ngopv. Maaih se gorngv daanh mienh kuinx mienh nor, nduov mienh mv haih tengx duqv mienh, zoux bun mienh qiex jiez, zoux bun mienh nzorng. Mv baac mbuo kuinx, mbuo zorc nor horpc zuqc duqv nyei. Mbuo ganh yaac se gorngv mienh kuinx mienh zorc mbuo nor, horpc zuqc duqv nyei. Maaih ziex dorh ninh mienh mv bun zoux lorqc, mv baac maaih ziex dorh za'gengh koi jienv hnyouv gorngv mienh zorc mbuo, mienh kuinx mbuo naaic, ninh mbuo gengh haih zipv. Liuz aqv, wuov, aengx jorm hnyouv ceix ganh dauh jiex daaih. Naaiv benx dongh mbuo dauh dauh Giduc nyei mienh nyei gong, ceix dongh wuov couv siang-sienx nyei mienh ni, ceix mbuo jiu-baang doic sienx henv daaih, sienx fim hlo daaih ni. Aengx hnamv longx nyei jauv, nzorng waaic nyei jauv, naaiv mbuo dauh dauh Giduc mienh horpc zuqc zoux nyei. Hnangv naaiv mbuo yiem naaiv nyei ziangh hoc nor, mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc nor, mbuo horpc zuqc zoux nyei daaih dongh naaic aqv. Mbuo zuov jienv, mv hiuv duqv mbuo nyei Ziouv haaix zanc nzuonx. Se gorngv mbuo nyei Ziouv nzuonx nyei ziangh hoc, ninh oix ei mbuo nyei zoux nyei jauv winh bun mbuo, oix ei mbuo sienx nyei jauv winh bun mbuo. Mbuo haaix dauh mbuo yaac hnamv jienv gorngv, zuov taux Ziouv Yesu nzuonx nyei ziangh hoc, mbuo oix duqv haiz Ziouv Yesu gorngv, Longx nyei ziepc zuoqv nyei bou aah! Gunv njien-youh aqv. Bieqc daaih caux jienv yie njien-youh aqv. Mbuo oix hnangv nor haiz. Mbuo mv zeiz oix dongh wuov benx waaic nyei maiv ziepc zuoqv nyei wuov dauh bou. Oix bun Ziouv Yesu gorngv, naaiv dauh, zorqv naaiv dauh waaic nyei, orqv nyei mienh zoi mingh bieqc hmuangx nyei dorngx mingh, bun ninh bungx-sing bungx-qiex nyei nyanc, ngaatc jienv nyaah diev. Mbuo mv maaih haaix dauh oix benx naaiv nyungc mienh, mv maaih haaix dauh oix benx naaiv nyungc bou. Hnangv naaiv nor, nduov wuov, mbuo jangx jienv, mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, dongh Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh mi'aqv, maaih hnoi ninh aengx oix daaih dorh mbuo. Wuov nyungc mbuo ni, mbuo dongh naaic deix yie caux meih orqc, dongh naaic deix buo dauh bou nyungc aqv, mbuo dongh haaix dauh? Mbuo dongh waaic wuov dauh fai? Dongh duqv i waanc wuov dauh fai? Dongh duqv biaa waanc wuov dauh fai? Mbuo hiuv duqv nyei, dongh biaa waanc wuov dauh caux i waanc wuov dauh nor, ninh mbuo yietc zungv longx nyei, yietc zungv ziepc zuoqv nyei. Maaih dauh se ninh nyei banh zeic gauh camv deix, Tin-Hungh bun ninh goux gauh hlo deix. Maaih dauh banh zeic gauh zoqc deix, Tin-Hungh bun ninh goux gauh zoqc deix hnangv. Mv baac mv deix i dauh ziepc zuoqv nyei. Mv baac dongh wuov yietc dauh dongh waaic wuov dauh za'gengh zuqc kouv aqv. Mbuo dauh dauh hnamv jienv, mbuo yaac oix duqv benx dongh duqv 5 waanc wuov dauh orqc. Mv baac nziex maaih deix mbuo mv duqv, mbuo duqv da'faanh duqv 2 waanc wuov dauh fai mbuo benx duqv 2 waanc wuov dauh, mbuo yaac longc hnyouv, mbuo buangv hnyouv buangv eix weic zuqc wuov dauh fih hnangv nyei duqv Ziouv Yesu zipv mingh yiem njien-youh nyei kuh yiem nyei dorngx. Ndo wuov, hnangv naaiv se daaih mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc kuinx laanh, bun mbuo yietc zungv yaac haih ndo wuov jorm hnyouv nyei zuov jienv, mv bun zinh nyaanh baeng mbuo, mv bun baamh gen nyei mengh dauh baeng mbuo, mv bun oix longc lingc, oix longc hatc maaz nyei jauv baeng mbuo, mv bun mbuo oix gunv mienh, oix mienh taaih mbuo nyei lingc hatc maaz daaih baeng mbuo zoux deix jauv. Mbuo benx ziepc zuoqv nyei benx Ziouv Yesu nyei kuv bou, mbuo zuov jienv Ziouv Yesu dongh ninh oix daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc orqc. Ndo wuov, yiem Hipv^lu 9 zaang 28 yiemc wuov, ninh gorngv, Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh daaih zipv dongh ging hnyouv zuov jienv ninh wuov deix. Naaiv se dongh wuov mbuo yietc zungv yaac hnamv jienv hnangv nor, mbuo oix funx, mbuo yaac oix longc hnyouv nyei njiec qaqv nyei borngz jienv mingh, taux mbuo haih duqv benx dongh ziepc zuoqv nyei bou wuov. Dongh Ziouv Yesu daaih naaiv da'nyeic nzunc naaiv ninh mv zeiz daaih daauh nzunc hnangv daaih daauh nzunc nor, mv zeiz daaih teix mienh nyei zuiz aqv, mv baac ninh daaih zipv mbuo. Se gorngv haaix dauh benx ninh nyei ziepc zuoqv bou, sienx longx ninh wuov deix, duqv zipv mingh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx aqv, duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mv baac dongh maiv ziepc zuoqv nyei wuov deix, zuqc kouv yaac yiem naaic daaih aqv orqc. Naaiv ndo wuov, mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo doqc mangc gaax ninh gorngv, fih hnangv nyei Giduc zuqc ziec yietc nzunc hnangv weic teix mienh nyei, weic teix maanc mienh nyei zuiz. Ninh aengx oix daaih da'nyeic nzunc maiv zeiz tengx mienh teix zuiz. Ninh daaih weic njoux ging hnyouv zuov jienv ninh wuov deix mienh. Hnangv naaiv oc, jangx jienv oc. Ziouv Yesu ninh daaih da'nyeic nzunc, ninh daaih lorz dongh wuov jorm hnyouv, ging hnyouv zuov jienv ninh wuov deix. Hnangv naaiv se oix orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv gorngv, naaiv benx dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv. Meih orn nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv, mbuo lomh nzoih haih ging hnyouv nyei. Nyungc zeiv orn hnyouv, orn hnyouv nyei jauv se mv zeiz zanc-zanc gorngv waac nyei jauv. Hnangv mbuo mingh mbuo nyei leiz-baaix hnoi nyei ziangh hoc, se gorngv doix zuqc maaih 15 dauh mienh hnangv mingh zoux leiz-baaix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie ndongc haaix yaac ngaengc jienv maiv oix mingh, oix mingh ganh norm dorngx mingh saau. Wuov deix 14 dauh hnangv nor, ninh mbuo gan mingh, mv baac ninh mbuo gauh hnyouv ga'mau diqv dien oc. Mv baac se gorngv mbuo yaac mingh, dangh ga'hlen wuov deix maaih ziex dauh caux jienv mingh, wuov nzunc hnoi duqv 20 lengh 30 dauh nor, mbuo nyei jiu-baang doic za'gengh hnyouv gauh jorm, mbuo nyei hnyouv gauh henv. Hnangv naaiv oc, dongh wuov mbuo yiem mbuo zoux nyei sic caux mbuo nyei nzuih mbuo gorngv nyei, mbuo dorh daaih longc laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo jorm hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih hnoi zipv mbuo, mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc oc. Naaiv laengz zingh oc, gorngv mbuoqc naaiv duqv. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'lienh fin-saeng oc, duqv aengx dorh mbuo daaih hnamv, daaih corngh, daaih taan, aengx zorqv nyungc zeiv yiem Ging-Sou daaih bun mbuo duqv hnamv taux liuz mbuo oix zoux haaix dauh bouv, mbuo oix zoux haaix dauh bouv, dongh mbuo ih zanc dongh mbuo maaih maengc yiem jienv naaiv baamh gen oc, hnangv naaic nor. Liuz hnangv jangx gorngv nor mbuo hnangv nor maaih buonc weic Tin-Hungh nyei gong. Hnangv gorqv-kaeqv, hnangv wuov hnoi ih zanc gorqv-kaeqv gorngv nor, yie naaiv deix yiem naaiv dienx taaih nor oix jiu tong deix. Ih hnyangx oc, laengz zingh Tin-Hungh maaih buo dauh mienh oc, Iu-Mienh, benx mbuo mienh, mingh oix mingh fongc horc maengc, oix mingh doqc Ging-Sou oc. Naaiv se mbuo Iu-Mienh liuz, yie naaiv Taiv deic liuz, ih zanc oix zuqc lorz ค่าเทอม fai lorz doqc sou nyei zinh dengv oc, gorn oix zuqc lorz mv deix nyaanh dengv ninh mbuo mingh doqc Ging-Sou weic zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Hnangv naaic nor, mienh muoz, naaiv yietc benx norm gong dongh mbuo hnangv haaix nor haih maaih buonc dengv. Se gorngv meih mbuo haiz ov maaih hnyouv maaih jorm hnyouv oix dengv taux doqc Ging-Sou nyei naaiv deix mienh weic ninh mbuo nyei doqc sou ging nor, jiu tong daaih duqv oc. Jiu tong daaih liuz maaih buonc hnangv haaix nor maaih buonc dengv taux ninh mbuo liuz. Se gorngv meih mbuo maaih buonc nor, fungx taux naaiv Taiv deic nyei, longc hnyouv gorn nyei, maaih yietc norm wuov zinh koux nyei, ธนาคาร nyei nyaanh weic lengc jeiv dengv mingh doqc Ging-Sou nyei mienh oc, maaih nyei hnangv naaiv nor. Se gorngv meih mbuo maaih hnyouv oix dengv weic Tin-Hungh nyei gong, jiu tong daaih duqv nyei oc, weic mbuo hnangv nor haih maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv mingh, mbuo mv zorqv mbuo maengc, mbuo mv fongc horc mbuo maengc, mv baac mbuo haih fongc horc qaqv, fongc horc daux gaux nyei waac, fongc horc zinh nyaanh weic Tin-Hungh nyei gong duqv nyei oc, ga'kaeqv. Longx nyei lorqc. Mbuo maiv qaqv mingh fai maaih qaqv mingh mv baac mbuo maiv ziangh hoc mingh, mv baac mbuo bun mbuo zinh nyaanh mingh tengx longx haic, longx haic. Yie buatc yaac fu fin-saeng gorngv wuov, mv bungx qiex camv nzunc nor, daaih ninh fungx la'beuc daaih. Yie buatc nyei laaic, ninh gorngv haeqv yie hnangv naaic, yie oix bun nor fin-saeng fungx nor la'beuc daaih maah. Mbuo jiex naaiv maaih qiex oc, fin-saeng doqc jangx taux yie mbuo. Liuz fin-saeng, yaac fu fin-saeng aac, dangh yie mbuo zoux dorng nor, dangh fin-saeng oix zuqc bieqc daaih caux yie mbuo, mv deix yie naaiv รายการ mv baac daaih mbuo caangh laangh daaih mbuo nyei gong oc, dinh norm hlaax nyei gong. Dangh dorh se daaih bieqc oc, ih zanc naaiv ninh gaengh bieqc. Ih zanc ninh gaengh bieqc dangh, dangh yie heuc oc, dangh yie mbuo jangx liuz yie heuc lorz fin-saeng bieqc daaih caangh laangh daaih mbuo nyei dinh norm hlaax gong. Liuz, maaih ziex dauh nyei yaac duqv fiev daaih oc, laengz zingh oc. Dorh Yienh oc, Hendrik yaac duqv fiev daaih, laengz zingh oc. Aa^naa^ndi ninh gorngv Aamen, Mei Zou Panh ninh gorngv Aamen oc. Ziex dauh nyei oc, ziex dauh dorc mbuo oc duqv bieqc daaih. Mv dauh La'deix ga'fei ninh gorngv, o, daaih zaih deix mv baac gauh longx daaih oc. La'deix aac, La'deix ga'fei aac, meih daaih duqv zaih heuc yie mbuo baatc, mbuo biei, ih muonz yie mbuo maaih biei dauh hnangv, baatc biei mbuoqc wuov da'boqc wuom oc. Fungx i mbuoqc, o, da'boqc torng, da'boqc wuom fai da'boqc torng, fungx i mbuoqc mingh Meiv Guoqv, fungx mbuoqc mingh Se Lorh, fungx mbuoqc daaih Mungv Naan. Laengz zingh, laengz zingh hnangv nor, ga'kaeqv nor, laengz zingh ga'kaeqv aqv. Dangh laengz zingh oc, mienh muoz, mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo yiem naaiv norm hlaax dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv norm hoc-dauh gorngv taux hoqc Ziouv Yesu paan-nangh nyei zipv. Hoqc dorng liuz mv zeiz dorng yaac oc, liuz hoqc dorng liuz mbuo hnangv haaix nor aengx da'nqaang daaih longc, da'nqaang daaih hnamv taux Ziouv Yesu ndongc naaic hnamv mbuo liuz, zoux ndongc haaix, ninh zuqc njiec buonv ndongc haaix hniev weic mbuo nyei maengc gu'nyuoz hnangv naaic nor bun mbuo hnamv taux liuz, liuz lengc jeiv nyei mbuo sienx nyei naaiv dauh Ziouv, ninh aengx mv gunv ninh daic liuz mv baac ninh aengx nangh daaih ziangh jienv nyei. Mbuo nyei naaiv dauh Tin-Hungh ziangh jienv nyei. Mbuo nduov mv duqv ninh wuov nyungc hnangv naaic nor, mbuo nduov mv duqv ninh. Tin-Hungh se yietc liuz ziangh jienv dauh liuz, mbuo hnangv nor mbuo zoux haaix nyungc weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Yiem naaiv norm hlaax ga'kaeqv, naaiv norm hlaax mbuo gengh lengc jeiv nyei duqv hoqc liuz lengc jeiv nyei naaiv norm hlaax naaic benx wuov Easter fai Yesu paan-nangh nyei zipv nyei hlaax caux jienv lorqc. Hnangv naaic nor mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc longx haic nyei za'eix liuz, Ging-Sou nyei njaaux nyei jauv, longx haic nyei jauv bun mbuo, hnangv nor bun mbuo hnamv oc, dorh mingh corng, dorh mingh hnamv weic naaiv norm hoc-dauh gengh longx haic liuz. Bieqc dinh norm hlaax mbuo aengx bieqc gau norm siang hoc-dauh oc. Hnangv nor mv gaengh mbuox, gaengh mbuox. Hnangv naaic nor gorngv dinh norm hlaax yie mbuo oix mbenc haaix nyungc, oix zunh deix hnyungv, njaaux deix hnyungv oc, hnamv jienv nyei oc, maaih camv nyungc nyei mv gunv ziex nyungc nyei jauv liuz mangc gaax wuov deix caux fin-saeng caangh laangh liuz aengx daaih porv mengh bun mbuo hiuv liuz juangc jienv aengx hoqc jienv mingh oc. Laaix laengz zingh lorqc, laengz zingh laaix yaac laengz zingh fin-saeng mbuo ih muonz nyei waac nor, ih muonz nyei se gorngv ih muonz nqa'haav laai nzunc gorngv taux Yesu paan-nangh zipv nyei hlaax nor, nqa'haav laai nzunc nor yie buatc fin-saeng mbuo mbenc daaih nyei mbuo zunv gorngv nor gorngv Yesu ninh daaih naaiv baamh gen, ninh duqv siev maengc daaih liuz ninh aengx paan-nangh daaih, ninh aengx nzuonx biauv, nzuonx tin-dorngh wuov. Liuz nor ninh mingh mv baac ninh bun jienv waac gorngv mbuox jienv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor fu-sux ninh, hnangv haaix nor gan ninh, hnangv haaix nor zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo dauh dauh daaih oix zuqc horpc zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong nyei. Hnangv gorngv maaih biaa waanc fai maaih i waanc fai maaih yietc waanc fai naaiv gorngv zingh nyeic. Tin-Hungh nyei bun zingh nyeic, mbuo dauh dauh maaih zingh nyeic nyei camv zoqc. Se mv fih hnangv mv baac Tin-Hungh hiuv duqv gorngv haaix dauh horpc zuqc maaih mbu'ziex mbu'ziex nyungc. Laaix yie buatc Tin-Hungh bun meih nor daaih biaa waanc haaix dauh mv bei lorqc, yie nor daaih yietc waanc dauh mv bei. Yangh daaih duqv biaa waanc haaix dauh nor, dauh baav naaic gengh oix longc camv, oix duqv biaa waanc dauh hingv. Zien-zien hnamv longx deix, biaa waanc haaix dauh nor mv zeiz hungh hec deix. Mv zeiz hungh hec deix. Daaih nor kouv dingc aqv. Duqv i waanc haaix dauh nor mv baac da'kouv aqv. Duqv yietc waac, dauh zien-zien duqv yietc waac, mv baac se gorngv ninh mingh zoux za'eix ninh aengx duqv yietc waac lorh, weic zuqc ninh lueic aqv. Hnangv mbuo nor, hnangv camv dauh, hnangv camv dauh yiem naaiv muangx jienv mienh mv bei dongh lueic deix. Meih mbuo lueic fai mienh muoz, mbuo lueic fai oc. Nungx lueic oc, zorqv mbuo zingh nyeic biopv jienv ndau ndau nor, ga'sie daaih ninh, Ziouv Yesu nzuonx daaih nor, Yesu naaic gorngv, O, zingh nyeic yie bun meih maiv ni, zoux gau hnangv haaix nor nor, daaih Tin-Hungh gorngv, ndongc wuov hnangv gorngv, gorngv mborqv njaaux meih oc nor, mbuo gorngv duqv yietc waanc, taux yietc waanc biaa cin zungv daaih zoux duqv nyei. Mbuo duqv mbu'ziex mbuo daaih longc wuov Yesu bun jienv mbuo oc, bun zingh nyeic mbuo weic zuqc mbuo oix zuqc borqv jienv, zoux jienv zunh Yesu kuv fienx mingh. Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh mingh, ninh mingh yiem wuov, Yesu ninh nzuonx mi'aqv nor, mbuo oix zuqc zoux Yesu nyei buoz-zaux, tengx zoux Yesu buoz-zaux. Mv baac mbuo se mbuo mv maaih hnyouv siang lorqc, siang nyungc-nyungc Ziouv Yesu mbenc ziangx, zoux ziangx nzengc aqv. Mbuo benx ninh nyei buoz-zaux dorh mingh bun dieh dauh hnangv. Laengz zingh oc. Hlaax laai maaih deix hnyouv fai? Nqa'haav laai dangh mbuo maaih deix duqv fiev daaih gorngv heuc daux gaux daaih nor oc. Fin-saeng gorngv, yaac fu fin-saeng comment daaih gorngv, mbuo duqv camv mbuo zuqc jaa goux camv, หมายความรับผิดชอบ camv nor, hnangv naaic nor, mv gunv mbuo duqv camv duqv zoqc, ziepc zuoqv, ziepc zuoqv nyei, ziepc zuoqv nyei zoux longc dongh mbuo duqv nyei gorqv-kaeqv. Hnangv naaic nor, naaiv dangh setv mueiz oc, mv dauh Faam Leiz ninh gorngv orqc, tov daux gaux weic ninh, weic oc, weic ninh nyei maa jangx nzuonx seix mingh orqc, hnamv daaih mbuo yiem naaiv baamh gen leih nyei ziangh hoc mbuo nzauh nyei, mv baac bungx hnyouv oc, bungx hnyouv maa duqv nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv benx mbuo maaih lamh hnamv, njien-youh orn-lorqc nyei, maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh hnangv nor nor, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc. Hnangv nor dangh mbuo aengx daux gaux weic orqc. Oix, zoux hnyouv. Ok, ok. Mba'hnoi wuov meih benx nyei ziangh hoc meih gorngv, Orv, oix haav jaang guangc. O, wuov yaac fu fin-saeng aengx comment daaih gorngv, mv gunv mbuo duqv zoqc nyei mv baac oix zuqc longc oc, longc mingh liuz Tin-Hungh aengx oix jaa bun nor, hnangv naaic nor. Mv zeiz biopv orv, mv dungx biopv orv. Ok, hnangv naaic nor, hnangv nor, ga'kengx nor div mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz maah liuz aqv, div aengx jangx taux i ziex dauh dongh wuov orqc hnangv wuov วลัยพร orqc, dorc วลัยพร orqc, wuov yaac daux gaux weic ninh orqc, hnangv naaic nor dongh ninh benx piom nyei baengc wuov orqc, hnangv naaic nor. Ok, ga'kengx hnopv nor orqc. Ok, gaax daaih fin-saeng ni laengz jeiv nyei. Laaih se jangx maaih dauh heuc Suda nduov, heuc nduov dongh maaic ลิ้นจี่ wuov, maaih baengc daaih nor daaih maaic mv nangc longx mbe nor. Hnangv nor, tov Tin-Hungh tengx maaih za'eix maaic online oc. Tov maaic online. Nqaapv fangx njiec naaiv Facebook nor mienh maaiz lorqc. Mbuo duqv binc laaix daaih deix za'eix nor maah. Yie buatc maaih mienh maaic mv bung mv baac maaic duqv nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv orqc. Wuov, ok, jangx gorngv taux wuov Suda naaic ninh nyei dorn orqc, ninh nyei dorn dongh fungx horqc maengc wuov, mingh doqc Ging-Sou wuov. Ok, hnangv naaic nor ganh dauh fin-saeng maaih hnyungv dongh wuov gorngv taux hoc dauh daux gaux nyei dongh mbuo jangx taux fai maaih dauh longc jienv nyei fai wuov, zanc-zanc fin-saeng, go liemh fin-saeng mbuo yaac aengx daux gaux. Daux gaux bun mbuo yietc zungv haih hnangv mbuo ih muonz gorngv naaiv, ih ndorm gorngv naaiv liuz, bun mbuo yietc zungv jorm hnyouv nyei fu-sux jienv Ziouv mingh hnangv lorqc hnangv naaic. Ok. Hnangv nor mbuo daux gaux orqc, daux gaux weic mv deix jorm hnyouv nyei orqc, daaih taux mungv naanh gengh maaih gong camv gorx orqc. Tov Tin-Hungh ganh jangx taux haaix dauh oc, haaix dauh maaih Tin-Hungh dongz mbuo nyei hnyouv, jorm hnyouv oc, maaih oix daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh daaih mungv naanh oc. Mungv naanh gengh gong camv haic oc. Nor mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Mbuo haih tov nyei, mbuo tov meih Tin-Hungh. Yietc liuz ziangh jienv nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh daic mingh mv baac aengx nangh daaih ziangh jienv nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo kaux Tin-Hungh nyei en, kaux Tin-Hungh nyei qaqv yaac kaux Tin-Hungh nyei hatc maaz. Tov meih ganh tengx yaac tov meih ganh korv-lienh lengc jeiv nyei yie mbuo jangx taux naaiv dauh faam leiz dongh ninh nyei maa ndortv mingh, duqv nzuonx seix mingh, Ziouv aac, ninh nzauh, ninh jangx taux ninh maa, mv baac Ziouv aac, bun ninh haih bungx hnyouv taux Ziouv Tin-Hungh gorngv, ninh maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo sienx nyei mienh se dongh yie mbuo dangx qiex nzuonx seix se yie mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh taux wuov tin-dorngh caux Ziouv Tin-Hungh yiem mi'aqv. Hnangv nor bun ninh bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, ninh nzauh nyei qangx haih siepv-siepv nyei jiex. Tin-Hungh aac, tov ninh ganh jangx taux gorx-kaeqv oc, gorx-kaeqv dongh ninh butv COVID daaih naaiv deix saam ninh yaac hnopv jaang sietv daaih kouv deix nyei, mv baac tov ninh ganh tengx ninh, bun ninh haih manc-manc siepv-siepv nyei longx jienv mingh, longx nzengc mingh. Yie mbuo laengz zingh buatc gorx-kaeqv nyei maengc gengh jorm hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tov ninh ganh ceix en ceix fuqv dorh jienv ninh nyei maengc oc. Jangx taux dorc Wuov Lai Porn dongh fih hnangv nyei, yie mbuo zanc-zanc jangx taux dongh ninh benx piom nyei baengc, ih zanc ninh zanc-zanc mingh chemo. Tov Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv bun ninh haih duqv Tin-Hungh zorc longx, weic bun ninh haih duqv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, weic ninh haih duqv maaih maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo tov ninh ganh tengx jienv Sudaa, dongh ninh mbuo oix zuqc gaeqv linv jiex maaic liuz, deix saam yaac maaih baengc daaih zoux bun jaax-zinh fai maaih ziex nyungc nyei jauv, aqc nyei jauv, mv baac tov ninh ganh bun za'eix, mangc gaax ninh mbuo oix zuqc hnangv nor lorz za'eix maaic yiem online fai bun janx haih daaih lorz maaiz fai yaac jangx taux ninh nyei dorn ชนะชัย dongh ninh fongc horc maengc oix doqc Ging-Sou. Ziouv aac, tov meih dorh jienv ninh, tengx ninh, yaac lengc jeiv zorc ninh, dongh ninh maaih deix hnyouv nyei baengc nyei jauv fai tov meih ganh aengx zorc ninh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx jangx taux bun yie mbuo ih muonz hoqc nyei, yietc zungv hoqc nyei naaiv norm hoc-dauh bun yie mbuo jorm hnyouv nyei hoqc liuz, mv zeiz la'guaih hoqc liuz guangc yaac mv baac yie mbuo hoqc liuz dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh, dorh daaih longc yiem yie mbuo maengc oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih ganh tengx dorh jienv mv gunv jangx taux zanc-zanc fin-saeng dongh ninh butv nyei baengc liuz zoux bun ninh mv nangc kuh yiem fai, kouv deix fai, mbuo longx deix fai, la'kuqv deix fai, mv baac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv, zorc jienv, bun fin-saeng haih henv jienv faaux, longx jienv faaux weic fin-saeng aengx haih longc dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic aengx fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zorqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz nyei maengc fungx yiem Tin-Hungh nzangc orn, dongh ninh mbuo jorm hnyouv nyei bieqc naaiv daaih hoqc hiuv naaiv se ceix ninh mbuo ganh nyei maengc. Laengz zingh tov ceix en ceix fuqv bun mouz dauh oc. Yie mbuo ceng taaih meih hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Nor laah laengz zingh oc, tov Ziouv ceix fuqv laaih taux meih hnangv daaih nzuonx kouv loc nzuonx daaih biauv daaih duqv hitv kuonx. Liuz naaiv aengx taux i daaih fin-saeng yaac tov Ziouv tipv qaqv duqv mbenc jienv ih muonz daaih gorngv taux nqa'haav laai nyei wuov Yesu panh nangh zipv, Yesu ganh paaiv mbuo, mbuo zoux ninh nyei gong borqv jienv mingh. Naaiv se benx yietc nyungc haih longx hnyouv haic orqc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv nor laah mbuo nzengc mbuo naaiv orqc. Tov mienh muoz yietc zungv baengh orn nyei bueix oc, haav bung baengh orn nyei, jiez sin daaih aengx mingh zoux gong. Benx nqa'haav laai Friday, zoux ih hnoi duqv hitv kuonx. Mbuo naaiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei. Bye bye. Bye.